Haleluya nomor 299. Bait na parlobei pakon ni paduahon. Domma ihophop Tuhanku tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Domma isasap Tuhanku dosangku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, megah uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bai goluhkon. Nai ma hapeni holong ni ateini, hita pe patut marholong tongtong. Domma ipilih Tuhanta ge hita, laho manaksihon holong ni tongtong. Domma isuruh Tuhanta ge hita, laho mangkatahon hata ni tongtong. Laho ma hita, misir ma hita, mangambilankon Tuhan parholong in. Ase maluah homa hasomanta, gabe manggoluh bai Tuhanta in. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu ale Tuhan. Iahapkon hanami Tuhan bani pargoluhan nami siganup ari. Banggal ni idop pakon holong ni atei-Mu Tuhan, na tongtong manramotkon pargoluhan nami, tarlobih ma ai Tuhan bani sadari on. Ibere Ham hasehaton, hajorgiton ni angkula nami. Boi hanami Tuhan mangkorjahon horja nami bani sadari on, na roh humban hubani harosuh ni uhur-Mu. Marpasu-pasu Ham Tuhan bani haganupan horja ni tangan nami. Gabe hitei-Mu ma in Tuhan, na mangondoskon pasu-pasu bennami i tongah-tongah ni keluarga nami. Tuhan, bani borngin on pe Tuhan, nari pungkahan nami ma parsermonan gabungan Tuhan. Sihol hanami Tuhan manangkasi hata-Mu, na ibobanhon ni bapa pandita nami pakon inang dipo nami Tuhan, na laho mangajari hanami, gabe bohal nami in Tuhan, persiapan ibadah Minggu, sonai homa age Tuhan, untuk Kamis pakon ni Jumat Tuhan ibadah Minggu nami. Tuhan, tarima kasih Tuhan, domma ipasada Ham hanami haganupan majelis resort Cililitan. Hubani hasoman nami Tuhan, na lang ope boi bergabung, Ham tongtong na marpasu-pasu bani sidea ronsi hanami haganupan na sirsir bani Zoom on. Pasu-pasu Ham Tuhan alat na ipakei nami, ase haganupan Tuhan boi mardalan parsermonan nami, romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Sonai homa Tuhan bapa pandita nami pakon inang dipo, na laho padaskon, na laho manangkasi hata-Mu in, sai Ham ma tongtong Tuhan na mambere hasehaton, ase haganup Tuhan boi idalankon hanami romban hubani harosuh ni uhur-Mu. On ma tonggo pangintuan nami hu Bamu ale Tuhan. Iondoskon hanami hu Bamu marhitei-hitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amen. Terima kasih hubani Bapa Sintua Rayaman Saragih na domma mamboanhon tonggo pembukaan tene. Jadi ondos ma hubani Bapa Pendeta na laho mamboan parsermonanta. Ya, jadi horas ma hubanta ganupan Bapa Inang, pakahonta ma sermon gabunganta panorang on, jadi bahanta adong opat sitangkasonta. Janah na parlobei tangkasi hita ai ma ambilanta ari Minggu on, ai ma tarsurat bani Psalmen 118. Mamungkah humbani ayat 19 das hubani ayat 29. Sonon ma hata ni Naibata. Ungkab nasiam ma bangku labah ni hapintoron, sihol masukanku do ai, sihol do pujionku Jahowa. On do horbangan marayak Jahowa, halak parpintor do na masuk hujai. Hupuji ma Ham halani ibalosi Ham do ahu, anjaha Ham do gabe haluahon bangku. Batu na niambukkon ni tuhang ai do gabe palas parsuhi. Marhitei Jahowa do masa ai, halongangan do ai bani matanta. Ari on do na jinadihon Jahowa, marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma hita halani ai. Ham Jahowa, urupi Ham ma. Ham Jahowa, sai manumpak ma Ham. Pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Jahowa. Ipasu-pasu hanami ma nasiam hun rumah ni Jahowa. Jahowa do Naibata, Ia do na manondangi hita. Atur nasiam ma galangan pesta das hu tanduk ni anjap-anjap. Naibatangku do Ham, Ham do sipujionku. Ham Naibatangku, Ham do sipatimbulonku. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia. Tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Ai ma teksta. Boi i-share screen, sekretaris. Ya, dear Bapa Inang, madong pembuka diskusita. Judulni Ipasu-pasu ma na roh ibagas goran ni Tuhan, dob humbani temanta ari Minggu on. Parlobeini, bani Minggu on imasuki hita do Minggu Palmarum. Tap lambin gorsing biasani ihatahon banta. Bani tradisi gereja, Minggu Palmarum ipamasa, ai ma laho mardingat peristiwa Tuhan Jesus memasuki kota Jerusalem. Sonaha par Jerusalem mangalo-alo parroh ni Tuhan Jesus, marhite na mangamparhon hiouni, janah paserakkon bulung-bulung na maratah, atap daun palem, bani dalan na ibontas Tuhan Jesus. Tradisi gereja manoruskon ai, marhite na mambahen prosesi daun palem, janah ruangan gereja igoki marhite ornamen daun palem atau lambin gorsing. Dan biasanya memang Katolik do na lebih menjaga tradisi on sampai sonari. Psalmen 118 on isobut do psalmen puji-pujian. Puji-pujian bani bahasa Ibrani isobut todah na iterjemahkon martarima kasih. Janah sering homa iartihon haleluya. Psalmen on ibuka janah itutup marhite seruan na dos, ai ma, puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Dua ayat on ma na gabe bingkai awal dan akhir. Janah bani bagian partongahni, parpsalmen patorangkon ibagas na julur pasal dinamika pengalaman rohani. Psalmen 118, 19, 29 on, ai ma bagian psalmen pujian na mambere gambaran pasal parpsalmen na mamuji Naibata halani idop ni uhurni na banggal bani bangsani. Jolma mamuji pakon martarima kasih bani Naibata marhite na mangakuhon habujuron ni Naibata, janah marsigantung do jolma in bani idop ni uhur ni Naibata. Hatorangan, dokosi piga-piga hatorangan pasal pengalamanni na dob ipaluah, ai ma ayat 1 das bani 18, sonari parpsalmen pasirsirhon dirini masuk bani labah hapintoron. Aha do labah hapintoron ai? Labah hapintoron ai ai ma horbangan marayak Jahowa atau kediaman Tuhan. Bahkan Tuhan ai sandiri. Halani Ia do hapintoron. Parpsalmen sihol masuk bani horbangan hapintoron ai dengan tujuan na laho martarima kasih mamuji Tuhan. Halani ibalosi Tuhan, anjaha ibere Tuhan do haluahon bani. Raja na pinilih ni Naibata igambarhon songon batu na niambukkon ni tuhang. Batu ipake do gabe istilah mesianis na ipake homa gabe lambang keturunan Daud. Batu penjuru adalah batu besar yang diletakkan di sudut pertemuan dua buah dinding. Fungsinya adalah untuk menahan kedua dinding, bahkan agar bangunan itu menjadi tegak berdiri. Batu parsuhi iterjemahkon janah iarusi gereja mula-mula sebagai peristiwa na domma talar bani kehadiran ni Tuhan Jesus. Psalmen on manggambarhon hatarimakasihon ni sidea, halani domma mangahapkon pasu-pasu ni Tuhan na dob paluahkon sidea. Pengalaman manjumpahkon idop ni uhur ni Naibata ai do na mambahen hita martarima kasih pakon marmalas ni uhur mandalani goluhta siganup ari. Isadari parpsalmen do bahasa hagogohon na bonar bani goluh on ai ma pitah ibagas Tuhan. Keyakinan bani Tuhan na mambere idop ni uhurni na sadokah ni dokahni, pahotkon langkahni laho martarima kasih mamuji pasangapkon Naibata. Parpsalmen on mangontang kuria in manjalo janah menikmati pasu-pasu ni Naibata marhitei na roh hu rumah ni Naibata. Haroroh ni kuria na porsaya in sedo pitah martarima kasih tumang, tapi irik do homa manjalohon haluahon pakon pasu-pasu bani Naibata Sitimbulan in. Parpsalmen manokankon bahasa pardalanan ni goluh na iahapkonni do ganupan pitah halani pasu-pasu ni Tuhan na manondangi langkahni. Halani ai, patut do kuria in roh hu bagas rumahan ni Naibata martarima kasih marhitei na mamboban galangan pesta das hu tanduk ni anjap-anjap. Renungan, buei do tongon faktor na boi mambahen hita marungut-ungut, na mambahen hita susah mangidah habujuron ni Naibata ai. Halani ai ulang ilupahon hita habujuron ni Naibata, tapi hamalaskon hita ma pasu-pasu ni Naibata marhitei na sirsir mamuji Naibata. Porsaya hita, ai sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Martarima kasih pasal habujuron ni Naibata ningon gabe bagian na totap do ai bani goluh ni halak na porsaya. Halani ai dingat hita ma tong mamuji janah martarima kasih hubani Naibata, halani buei ni pasu-pasu na dob ijalohon hita. Ase dear ma hargahon hita pasu-pasu na dob ibere Naibata, na iberehonni hubanta na lang pitah secara materi, tapi termasuk do non materi. Duit atap materi na legan pitah sebagian kecil do ai humbani gok ni pasu-pasu na dob ijalo hita. Pasu-pasu ni Naibata ai menyeluruh janah sempurna mencakup pasu-pasu hadagingon, sonai age partonduyon. Amin. Ya, ase ondoskon ma hubani mungkin inang penginjilta lape masuk ra, anggo lape masuk inang penginjil, age Pandita Sinaga ma manuruskon. Ya, dear. Lape masuk ra penginjilta tene. Isosok hita hubani ambilan untuk Kamis Putih. Ai ma humbani 1 Korintus 11 ayat 23 das hubani ayat 34. Ya. 1 Korin 11 ayat 23 das hubani ayat 34. Sonon ma nini. Ai na hujalo humbani Tuhan, ai do hupadas bani nasiam. Ia Tuhan Jesus, bani borngin sanggah hona partahian Ia, buat ma ruti. Ihatahon ma tarima kasih, ipartopik anjaha ihatahon ma, dagingku do on na manghophop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan bangku. Lanjar sonai do homa panginuman ai, dob salpu na mangan ai nini. Ia panginuman on, padan na baru ma on ibagas darohku. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan bangku. Ganup hali inum nasiam in. Ai ganup hali ipangan nasiam ruti na sonin, anjaha iinum nasiam humbani panginuman in, parmatei ni Tuhan in do iambilankon nasiam, ronsi roh Ia. Ase anggo adong na mangankon ruti in, anjaha na manginum humbani panginuman ni Tuhan in, ibagas na so talup, parsalah do ia bani badan ampa daroh ni Tuhan in. Tapi pareksa jolma in ma dirini, dob ai pe ase ipangan ruti in, anjaha iinum humbani panginuman in. Ai barang ise na mangankon anjaha na manginum in, uhum bani dirini do pinangan anjaha na niinumni in, anggo seng itimbangi daging in. Halani in do ase buei na galek anjaha na boritan bani nasiam, anjaha hundong ma na. Tapi anggo iuhumi hita dirinta, seng siuhumon be hita. Tapi hita na niuhumon ni Tuhan in, hona ajar do hita marhitei ai, ase ulang hona uhum hita rap pakon dunia on. Halani ai, nasiam sanggahku, anggo martumpu nasiam laho mangan, marsipaimaan ma nasiam. Anggo dong na roh hian, i rumahni ma ia mangan, ase ulang paroh uhum partumpuan nasiam. Ia na legan ai dob roh pe ahu, ase huatur. Ai ma das ni tene. Oke, nari le. Bagaha mutik. Oke, oke. Ya, hubasahon na gabe pengantar. Secara umum, rosuan do jolma masahapi pasal malas ni uhur, manimbang masahapi pasal sitaronon. Rosuan do jolma patugahkon pasal partubuh, martimbang pasal parmatei ni sahalak jolma. Tarida do homa ai sonaha perbedaan sanggah hita marayahon ari partubuh ni Tuhan Jesus Kristus, marimbang na marayahon ari parmatei ni Tuhan Jesus. Paima teks ambilan Kamis Putih on, Apostel Paulus mambere aturan pakon pangajarion bani partumpuan, sonai homa bani horja banggal na pansing hubani halak Korint. Halani adong kebiasaan-kebiasaan na lepak na ihorjahon sidea bani panorang ai. Somal do ijia paima roh horja banggal na pansing, lobei riap mangan do sidea, na isobut jamuan kasih. Siboan sipanganon ni bei do sidea hun rumahni, janah riap mangankon ma sidea. Tapi hasadaon seng tarida be ijai. Martumpu do namin sidea, tapi partumpuan ai lang mangkorhon na dear, tapi mangkorhon na masambur. Mintor marsipanganon panganon ni bei do sidea. Gabe deba do hian, na deba gabe mabuk halani bosur do. Masa do parbolah-bolahan i tongah-tongah ni sidea. Makna horja banggal na pansing sasintongni ai ma mardingat sonaha pengorbanan ni Tuhan Jesus na mambere dirini bagas holong laho manasap dosanta, ase jumpahan haluahon hita. Hape kuria Korint mangkorjahon ai laho pabosurhon diri ni sidea sandiri. Apostel Paulus mangajarhon janah padaskon aha na ijalo ni humbani Tuhan do. Ia Tuhan Jesus bani borngin sanggah na hona partahi Ia, ibuat ma ruti, ihatahon ma tarima kasih, ipartopik anjaha ihatahon ma, dagingku do on na mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan bangku. Age bani situasi na hona partahian Jesus, mampu do Ia mangkatahon tarima kasih hubani Naibata. Marhitei ambilan Kamis Putih on, ipatugah Apostel Paulus ma sonaha do sasintongni makna horja banggal na pansing. Roti pakon anggur ai ma daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, na domma mangkopkop hita jolma pardosa on, ase jumpahan haluahon hita. Marhitei na mangankon ruti pakon manginum anggur, mardingat ma hita bani parmatei ni Tuhan Jesus, janah ai ma homa iambilankon hita. Paima horja banggal na pansing, porlu ma mamboan jolma i mamareksa dirini. Sonaha dosa hubungan ni pakon Tuhan, sonai homa pakon hasoman jolma. Ibobai do lobei jolma in ase mangaku salah ampa dosa, dob ai mangindo hasesapon ni dosa humbani Tuhan Jesus. Halani halak na manolsoli dosa, janah na ra pauba uhurni ronsi na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in do parrupei bani haluahon ampa hasesapon ni dosa. Dob ai ma ase ipangan ruti, anjaha iinum anggur humbani panginuman in. Barang ise na mangankon ruti pakon manginum anggur, tapi lang mangakui angkula pakon daroh ni Jesus, doskon na manguhum dirini sandiri do ia ijai. Apostel Paulus pagolpahon kuria Korint ase manrimangi pengorbanan Tuhan Jesus sanggah pelaksanaan ni horja banggal na pansing, ase sidea sadar bahasa sidea ai ma angkula ni Kristus. Halani ai lang boi be mandalani goluh na lang iharosuhkon ni Tuhan. Pada panorang ai buei do jolma na galek anjaha na boritan, janah buei do na dob modom, ai ma halani sidea lang pasangapkon Tuhan bani goluh siganup ari. Tegas do isobut Apostel Paulus, dearan ma sonari manguhumi diri sandiri, ase ulang siuhumon be hita bani ari sumagira. Anggo bani bahasa Indonesia isobut menguji diri sendiri. Iarahkon do hita laho mamareksa hadirionta sadokah i dunia on hita. Domma nani manggoluh hita domu hubani harosuh ni Tuhan? Manggoluh dope mangihutkon rosuhni sandiri ope hita. Dearan do i dunia on hita ipaingat Tuhan, andohar marhitei sipaingat ai, mambaen adong perubahan goluh lambin dear. Ase sanggah panorang parroh ni Tuhan Jesus padualihon, seng hona uhum be hita pakon dunia on. Halani ai pakei hita ma kesempatan na ibere Tuhan, mangido goluh na setia hu Bani. Ipaingat apostel Paulus do halak Korin, ase marsipaimahan ma sidea anggo laho mambaen jamuan kasih. Tontu ningon ipatidahkon ma ijai bahasa na sari, janah poduli do sesama halak Korin na martumpu ijai. Anggo adong na loheian, i rumahni ma ia mangan. Ase ulang parroh uhum partumpuan ai. Artini, partumpuan ai ningon patidahkon na sada do haganup na tumpu ijai. I GKPS adong do dua sakramen, ai ma pandidion pakon horja bagal na pansing. Sakramen ai ma tanda pamateri, materai padan ni Naibata pasal sasapon ni dosa pakon haluahon ni jolma marhitei panaronon, hamatean pakon parpuhoon ni Tuhan Jesus. Tanda ampa materai janji ni Naibata ai ma anggur pakon ruti, na malambangkon angkula pakon daroh ni Jesus. Materai ai marguna laho mambere gogoh, janah pahotkon padan ni Tuhan. Horja bagal na pansing ai ma sebagai tanda idop ni uhur ni Jesus, na laho mambere gogoh bani haporsayaonta na sipata lemah. Sakramen horja bagal na pansing ai ma salah sada perayaan na paling penting bani gereja Kristen. Bani ambilan on ipatugah pasal sonaha Jesus pakon susianni mambahen horja bagal na pansing, janah mamarentahkon ase anggo ganup hali sidea marhorja bagal na pansing, mardingat ma sidea pasal Jesus na domma patidahkon holong na banggal in. Horja bagal na pansing ai ma parentah na langsung humbani Tuhan Jesus hubani gerejani. Hal-hal na porlu irenungkon hita bani Kamis Putih on ai ma, bahwasanya Kamis Putih porlu be sali irayahon Tuhan Jesus pakon susianni. Laho mangajari sidea gabe jolma na ra peduli, janah sari bani hasoman. Horja bagal na pansing lang laho pabosurhon dagingta marhitei ruti pakon anggur. Halani adong na mangkatahon, etek tudu, etek tudu. Tingginya 160 ya. Tapi marhitei horja bagal na pansing, pabosurhon partondionta marhitei idop ni uhur ni Tuhan Jesus, na mambere haluahon hubanta jolma pardosa. Ase peristiwa Kamis Putih mangajarhon hubanta ase boi totap berterima kasih bani haganup situasi ni goluh. Songon Tuhan Jesus sanggah na hona partahian Ia, ihatahon do terima kasih, dob ai mabaru marhorja bagal na pansing pakon susianni. Horja bagal na pansing ai ma parentah ni Naibata laho mardingat sonaha banggal ni holong ni Tuhan. Sanggah na mangan roti pakon minum anggur, ibobai do hita laho mardingat angkula ni Kristus na gabe korban, janah darohni na malurus, laho papansingkon jolma pardosa. Halani ai parjasa hita ma dirinta, janah persiapkon hita ma dirinta ase sanggah parroh ni Tuhan Jesus paduahalihon, lang siuhumon be hita, tapi jaloonta ma haluahon na sadokah ni dokahni. Ai ma dasni. Terima kasih ma ipaulak hanami hubani pendeta resort. Domma adong inang PW, Pak Pendeta. Ya, langsung ma hubani inang penginjilta. Ya, terima kasih ma. Sonari das ma hita hubani hatorangan sibasaon bani ari Minggu tanggal 10 April, ai ma humbani Mateus bindu 21, ipungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 9. Ya. Sonon ma tarsurat ijai. Sanggah roh sidea hun dohor hu Jerusalem, anjaha das sidea hu Betpage, na i Dolok Jetun, isuruh Jesus ma dua halak susianni manlobeisi. Nini ma hubani sidea: Laho ma hanima hu dusun na i lobei nima ai. Anjaha mintor dapot hanima do ijai tambat halode sada rap pakon anakni. Tanggali ma anjaha boan ma hu Bangku. Jadi anggo adong na mangkatahon atap aha bennima, balosi hanima ma: Porlu do in bani Tuhan in, jadi mintor lopasonni do. Tapi masa pe sonin ase jumpah na hinatahon ni nabi na mangkatahon: Hatahon ma bani boru Sion, tonggor ma, rajamu roh bam, lamlam maruhur, anjaha mangajak halode boru-boru ampa anak ni halode boban. Jadi laho ma susian ai, anjaha ibahen sidea ma songon na hinatahon ni Jesus bani sidea. Iboan sidea ma halode ai rap pakon anakni ai, itampeihon ma ai hiou ni sidea hu atasni, anjaha Jesus pe hundul ma i atasni. Deba humbani halak na mabuei ai mangamparhon hiouni bani dalan ai, na deba nari managili ranting ni hayu lanjar ierap bani dalan ai. Ia halak na mabuei ai na mardalan i lobeini ampa na mangirikkonsi hu pudi, nini bei ma mangolobhon: Hosianna bani anak ni si Daud, pinasu-pasu ma na roh ibagas goran ni Tuhan, Hosianna ma i nagori atas. Ai ma dasni. Ya, terima kasih ma. Paima das hita hubani diskusi. Topik mingguan: Pinasu-pasu ma Ia na roh ibagas goran ni Tuhan. Parlobeini, pesta Paskah ai ma pesta na paling utama anjaha na terbesar hubani buei pesta bani halak Jahudi. Iwajibkon do bani panorang ai dalahi na dob dewasa maningon mandihuti pesta on. Ase memang waktu na sangat meriah do bani panorang ai i Jerusalem. Marrohan do buei jolma laho marpesta humbani ganup daerah na dong i dunia on. Haganup do memiliki persiapan na matang laho menghadiri pesta on. Biasani bani haganup do mamboban galanganni. Boi do marhite pinahan, lombu, hambing, biri-biri, sonai age burung merpati, sonai homa age duit. Marpesta Paskah ai ma merenungkon atap mardingat sonaha Naibata bertindak paluahkon Israel hun parjabolonan Masir. Perayaan Paskah biasani irayahon sidea ibagas na pitu ari. Hatorangan, teksta patugahkon persiapan ni Jesus na dihut bani pesta Paskah i Jerusalem, rap pakon susianni. Tongon bani halak Israel na roh hu Jerusalem, ai ma marpesta banggal mardingat kuasa ni Tuhan Naibata, na paluahkon sidea humbani parjabolonan Masir. Tapi bani Jesus masuk hu kota Jerusalem, ai ma laho pasautkon bagah-bagah ni Naibata. Masuk hu Jerusalem manjumpahkon sitaronon ampa hamarsikon. Lang manjua Jesus bani sitarononni. Lang manjua Jesus humbani sitaronon na binerehon ni Bapa, halani tangkas do itanda Bapani. Janah ipake Jesus do masa persiapan on laho mangajari susian pasal panandaion ni sidea bani Jesus, na markuasa pakon na mambotoh haganup na masa, sonai age paruhuron ni jolma. Ai ma marhitei na marsuruh susianni ai laho hu Betpage, hu huta na i lobei ianan ni sidea panorang ai, mangalop halode na dob tartambat rap pakon anak ni halode ai. Bani teksta on mintor sirsir do susian mangkorjahon parentah ni Tuhan Yesus. laho ma sidea. Anjaha lang adong kesulitan ni sidea bani na manjumpahkon halode ai. Iboban sidea do halode ai bani Jesus ibagas malas ni uhur. Ilanjutkon sidea do horja marhitei na pasirsirhon hundulan i atas ni halode ai. Ibaen sidea domu hubani aha na adong bani sidea. Mangajak halode do Jesus masuk hu kota Jerusalem. Halode ai ma simbol kedamaian anjaha toruh maruhur. Ipakei Tuhan do homa buei halak na mangidah Jesus mamasuki kota Jerusalem, laho pataridahkon malas ni uhur ni sidea marhitei na marsurak mangkatahon Hosianna, anjaha paherbangkon pakean pakon ranting-ranting, haganupan ai horjahon sidea dengan tulus. Domu ma ai hubani anggo ibandingkon hita Sakaria 9 ayat 9 ai. Memang bani panorang ai dokah ma tarpaima-ima halak Jahudi bani sosok raja na gagah na markuasa bani sidea. Na iharapkon sidea boi paluahkon humbani gomgoman ni Kesar Romawi. Na ija bani panorang ai terjadi do perilaku na hurang dear bani halak Jahudi sebagai jajahan Romawi. Halani ai, sihol tumang ma uhur ni sidea dapotan atap jumpahan raja, ase tunggung sidea anjaha adong na mangapiti sidea. Iharapkon sidea do ibere Naibata bani sidea sada raja na gogoh, na markuasa, anjaha pemimpin politik na pandei, na boi mangalahkon kuasa ni Kaisar bani panorang ai, anjaha na boi paluahkon sidea humbani ganup pangodoh-odohon na ialami ni sidea. Anjaha lobih hunjai use, ihasiholhon sidea do ase adong raja na boi mamboban sidea hubani kejayaan, kekayaan, sonai pakon hidup berkelimpahan. Halani sihol ni uhur ai, sanggah na itangar sidea barita pasal parroh ni Sipaluah in hu Jerusalem, mintor bagei do persiapan penyambutan ibaen sidea. Parroh ni Jesus gabe barita malas ni uhur bani sidea. Halani harapan ni sidea saut ma ai jumpah. Domma ibotoh sidea barita pasal Jesus na sihol roh ai. Ai ma sahalak na pintor, na pintar dan bijaksana. Buei tanda halongangan na dob ibahen. Mangajari ibagas na pandei anjaha gok habotohon. Ipastihon sidea ma dirini, na sihol roh in ai ma raja na iarapkon sidea songon na ibagas uhur ni sidea. Semangat na sonai ai ma homa mendorong ase gok hinsah ni uhur mangalo-alo parroh ni Jesus masuk hu huta Jerusalem. Bahkan marsurak-surak mangolobkon Hosianna ma bani anak ni si Daud. Minggu Palmarum on mangajari hita ase marmalas ni uhur janah sipartarima kasih hita, halani domma itanda hita Jesus na markuasa in. Ia do Sipaluah banta, na mambotoh haganup na masa. Marmalas ni uhur halani isuruh ipakei ope hita pasautkon na dob ibagahkon in. Ulang adong na rayohan laho mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Halani Ia siparkuasa, siparmonang, na gok ibagas hadameion in do hasomanta. Dua, Minggu Palmarum ai ma panorangta bani na mangalo-alo Jesus dengan baik dan benar. Bahen hita ma panandaionta ai laho hobas, sirsir pasautkon harosuh ni Tuhan. Taluhon hita ma sura-sura ni daging. Sedo pitah ase bosur mangan, ase marhasil horja, ase ulang borit-boritan, ampa ase dapotan sininta ni uhur. Tapi orientasinta na martuhan on, sedo soal pardagingon, na tang siporlunan, tapi partonduyon do. Bani partonduyon in ma manggoki pardagingonta. Halani ai, jalo hita ma Ia gabe sipaluah ampa sipambobai goluhta. Panjaloonta ai taridah marhitei na sirsir hita mambalosi pakon mandalankon hata ni Tuhan in. Ambilanta on pataridahkon hubanta hasirsiron ni Jesus manaron na parngit gabe haluahon banta. Janah hasirsiron ni Jesus totap mangajarhon harosuh ni Tuhan Naibata bani ganup na masa. Ase marhitei ai marlajar hita ase totap merenungkon holong ni Tuhan hubanta bani haganup na masa. Isuruh Jesus do hita bani panorang on laho mananggali na tartambat, anjaha mamboban hubani Jesus. Tartambat halani kesulitan ekonomi, halani tekanan ni atasan, halani kuasa, halani uhur na mementingkon diri sendiri, pakon na legan. Anjaha ipersiapkon do hita marhitei hata ni Naibata, aha na sihol bahenonta, anggo adong jumpah kesulitan hita bani horja ai. Malas ni uhur mangkorjahon harosuh atap suruhan ni Tuhan in, ai ma halani domma sintong panandaionta hubani. Anjaha haganupan horjanta ai iondoskon hita bahen haporluan ampa hasangapon ni Tuhan. Terima kasih ma. Ya, sai langsung ma iondoskon hanami hubani panditata, Pandita Edwin Simarmata. Ya, dan terima kasih. Ambilanta Jumat Agung, peringatan parmateian ni Tuhan Jesus, Yesaya 52 ayat 13 das hubani 15. Tartangar do tene? Halo? Ya, tartangar, Bang, tartangar. Ya, ya. Oke, hubasa ma ijon. Tonggor ma, mardohar do juak-juakku. Pagijangon do ia, anjaha patimbulon maningon gijang tumang do ia. Buei do na longang mangidahsi, ai bajan do rupani, legan humbani jolma na somal, anjaha rumangni seng songon anak ni jolma na legan. Sonai do bahenonni longang buei bangsa parbegu, anjaha raja-raja manutup pamanganni i lobeini. Ai na so ongga ope ibaritahon bani sidea, idahon ni sidea ma, anjaha na so ongga ibogei sidea, arusan ni sidea ma. Ai ma das. Iya, paima tabasahon tulisan na pondok in, adong pengantar otik tene, domu bani songon na sinobut nami, dear do ibasa hita bindu 52 ganup pakon bindu 53. Alani dob sandokah bangsa ai gabe tawanan, tarbuang, itawan bangsa na legan, jumpah ma panorang manangar barita malas ni uhur, barita pasal haluahon, barita ase gabe halak na mardeka sidea. Ai do isobut bani ayat 9, marsurak-surak ma, marolob-olob ma. Ipatalar Jahowa idop ni uhurni, kuasani i lobei-lobei ni sipajuh begu-begu. Ayat 10b. Haganup do ujung ni tanoh on mangidah haluahon na humbani Naibata, ase gabe hasaksian ai bani na legan. Jadi bani bindu 53, sonaha panaronon ni juak-juak ai tene, tangkas dipatugah. Iya, na basahon ma hatorangan na pondok in, teks ta on Ai ma Jesaya na paduahon, bangsa Israel sanggah i habuangan. Tarbuang halani pelanggaron ni sidea maninggalhon Naibata. Sonaha situasi pembuangan? Madoyuk, maparngit, mandati pangahap ni sidea. Narus-narus madabuh hubani pandolean. Tapi Naibata parholong ate na tarsulur in, tapi Naibata parholong ate na tarsulur in yang maha kasih, marulak-ulakan do uhurni mangidah bangsa ai. Lang torus ia marringis. Boi dibasa hita ai ibani Mika 7 ayat 18 pakon Jesaya 57 ayat 16. Marulak-ulakan do uhurni tene. Ya. Ipabotohkon do sura-sura ni uhurni na madear dompak bangsa ai. Marhite na patugakkon na sihol paluahon ni Naibata do sidea humbani habuangan sitaronon ipaulak hu huta ni sidea. Nubuatan pasal haluahon ni bangsa ai, baga-baga haluahon patubuh pangarapan bani sidea. Bohi na hurleh gabe binar. Janah haluahon ai sedo halani dear ni gabe ni sidea, tapi sura inisiatif ni Naibata do atap hatahon ma pitah halani idop ni uhur ni Tuhanta Naibata. Iya, na paduahon, iya, teks on memang gati iambilanku bani parmarum memang. Panaronon ni juak-juak na isobut bani teksta martudu-tudu hubani Jesus Kristus. Atene. Na manaron na parngit, na hona risa, iapasi, idoruni, hona pastap, hona tujur. Jadi sudah angkat Haleluya nomor 61 ai tene. Mesias juak-juak ni Naibata maningon parpunjung ilembangi hasoman, manaron laho paluahkon jolma humbani parjabolonan ni dosa, ase marhatalupon i lobei-lobei ni Naibata. Marhite hatarpunjungonni ai, gabe marhasadaon jolma pakon Naibata. Ugahan ia ase marhite ugahanni ai malum iahap. Ningon mate do ia ase marhite parmateini ai gabe manggoluh na porsaya in. Naibata halani holong ni ateni paluahkon jolma in marhite na marsuru Jesus Kristus, Anak haholonganni ai, manobus jolma in humbani dosa. Manaron do ia das hubani na mate tarsilang. Madurus darohni, janah marhite ni pangkopkoponni ai gabe tarbuka ma panutup yang memisahkan hubungan Tuhan dengan manusia dan juga yang menyingkap panutup yang memisahkan manusia dengan sesamanya. Na patoluhon, dob ihorjahon horja panobusion ai, mardohar ma ia. Lang mararti sadokah ni on lang mardohar, pagijangon janah patimbulon ia gijang tumang. Gabe manonggor ma bani sagala nagori atas pakon i atas tanoh on, ondos ma bani anak kunsi ni nagori atas. Peristiwa Golgata patugakkon kenyataan bahwa Yesus yang dihina, disepelekan, ditinggikan oleh Tuhan. Dan di dalam kehinaannya Yesus dipermuliakan. Dob ai ganup manonggor mangkawah ma bani, janah ganup mangkatahon Jesus Tuhan sipaluah jolma pardosa. Hatahon ma Jesus marhamonangan mandompakkon haganupan sitarononni ai. Mate tarsilang ia, tapi bani ari patoluhon puho do ia. On ma na ipestahon hita bani pesta Paskah. Anggo bani 52 isobut, Jesus do Raja. Jesus parmonang janah hita pe dihut parsimada bani hamonanganni ai. Hahonaanni. Bani Jumat Jumat Agung marpesta do hita mamestahon pangkophopon ni Tuhan Jesus, parmatei, parpuhoon. Iya. Ambilan pasal parmatei, lang soh bani parmatei ai tene, maningon das do hita bani parpuhoon ai. Marpesta, marmalas ni uhur bani pardingatan parmatei ni Tuhan Jesus. Marpesta pardingatan parmatei. Na dong do komen mangkatahon, ya, marpesta parmatei ni Sipaluah. Halani ija do holi hita sonaha parmatei ni Kristus i mangkorhon malas ni uhur banta, ai ma haluahon. Hagoluhan banta isobut Jumat Agung, ija pengorbanan ni Tuhan Jesus na sirsir manaron halani dosanta. Sirsir Ia marutang hosa, ase manggoluh hita. Jumat Agung dong do manobut pesta kasih. Halani holong ni na tarsulur in gabe dosa Ia na lang mananda dosa, ase maluah na porsaya Bani. Itulah kasih Tuhan yang sangat agung. Iya. Na paduahon, manuhot sagala tuhot Bani, janah tunduk do Bani haganup raja, janah harajaonni lang pitah mencakup bangsa Israel, tapi ganup dunia on do. Ase ganup jolma dapotan haluahon, asal ma porsaya Bani. Haluahon pakon panobusion ai seng pitah bani bangsa Israel tumang, tapi ganupan ujung ni tanoh on mangidah haluahon na binahen ni Naibata. Ibani tafsiran Yesaya, Maria Claire mangkatahon, haluahon bani halak Israel gabe dalan haluahon bani ganup bangsa, songon Abraham na ipasu-pasu Tuhan gabe pasu-pasu bani ganup bangsa. Marhitei pangkophopon ni Tuhan Jesus, jumpahan haluahon hagoluhan hita. Tongon ma, Jesus do sipaluah hita. Baritahon hita ma. Songon nihatahon ni Pandita Monang nongkan ai, marhitei horja banggal na pansing, ija do hita margogoh manaksihon pangkophopon ni Tuhanta Jesus in. Amen. Terima kasih ma. Na huondoskon hubani moderator. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta pakon Inang Penginjil Wanita na domma padaskon bahan sermon hubanta bani borngin on. Ai ma untuk Palmarum, ai Kamis Putih pakon Jumat Agung. Jadi adong opat bahan na mungkin perlu itangkasi hita, atap pe ipardalam hita hubani Bapak Pendeta pakon Inang PW. Bere hanami panorang hubanta haganupan, ise na sihol marsungkun, mambere komentar, atap pe mambere kesaksian tene hubanta haganupan, anggo sihol marsungkun boi langsung isobut goranni atap pe raise hand. Baen hita na marsermon bani borngin on 150 halak. Jadi lang taridah haganupan bohinta, jadi mungkin marsahap ma tene sihol manungkun. Ya, dari Sumbayak Cililitan, Pak Joy. Na parlobei ai ma Inang Sintua Dewi Sumbayak. Na paduahon. Manungkun pe boi tene, manungkun, mambere komentar. Ipake hita panorang, tapi dong na sihol laho padaskon sungkun-sungkun, sharing pakon na legan. Ya, sebelum das hubani na legan, mungkin biar hanami panorang hubani Kakak Sintua Dewi Sumbayak na laho marsungkun atap pe markomentar. Rekam, Kak. Ya, terima kasih untuk Sekretaris Resort. Jadi, salom ma banta ganupan, terima kasih hubani Bapak Pendeta Resort, Bapak Pendeta Hamonangan dan Inang Bipo, pakon Bapak Pendeta Edwin. Na domma mambere hatorangan pembekalan pengantarta untuk sermon borngin on. Na parlobei, na sihol sitanggapon pakon na sungkun hanami, ai ma pasal tanggal 10 April, ambilan, Mazmur 118 ayat 19 sampai 29, yang menjadi, yang saya bold secara pribadi itu mengenai batu yang dibuang, batu yang dibuang oleh tukang-tukang bangunan telah menjadi batu penjuru. Anggo ijon berarti mungkin atap na salah do ahu mangartihon ase iluruskon Bapak Pendeta Resort, bahwa batu yang dibuang itu adalah kita sebenarnya. Pada saat kita ada masalah yang berat, ketika kita mengalami titik terendah, kalau secara manusia kita itu memang terbuang perasaan hati kita, merasa tidak percaya diri. Namun ada Tuhan yang membuat kita menjadi batu yang paling kuat, menjadi batu yang paling penting, sehingga tidak ada alasan kita untuk berputus asa di dalam pergumulan. Ternyata kita ada di tangan Tuhan yang kreatif membentuk kita menjadi yang berguna, yang perasaan kita tidak berguna. Na gabe renungan atau sungkun-sungkunku, saat kita mengalami pergumulan ai, terasa do hita pada saat itu kita sedang dibentuk Tuhan. Kalau mungkin kita terasa, memang di situlah kita yang ada muncul rasa bersyukur atau rasa percaya diri muncul. Tetapi ketika kita tidak merasa bahwa pergumulan kita itu datang, kita tidak sedang dalam proses bentuk, itulah yang mau menjadi putus asa. Mungkin boi ipatorang Bapak Pendeta, bagaimana kita merasakan bahwa ketika kita berada di titik terendah seperti batu yang dibuang tadi, bahwa kita itu sedang diproses untuk kita bisa menjadi lebih kuat lagi dan percaya bahwa kita sedang dalam pembentukan Tuhan. Ai ma humbani ambilan. Anggo sibasaon ai Matius 21 sampai yang 19. Nah, boi ubagi bahwa murid-murid itu patuh kepada Bapa, patuh kepada Tuhan Yesus. Mereka setia melakukan kehendak Bapa. Tidak ada pertanyaan-pertanyaan untuk apa ini dan sebagainya. Kepatuhan, baru kesetiaan di dalam melakukan pelayanan. Baru yang punya keledai juga tidak banyak bertanya, langsung memberi. Begitu dikatakan bahwa perlu nggak Bapak, bahwa itu adalah suatu kepentingan kepada Tuhan. Jadi tidak ada banyak pertanyaan. Baru tadi ada tambahan dari Inang Bipo bahwa keledai yang terikat itu menjadikan suatu kita untuk ketika ada orang yang terikat, kita bisa melepaskan untuk dia datang kepada Tuhan. Terima kasih dong tambahan humbani na ibere Inang Bipo nongkan ai. Yang menjadi renungan dan pertanyaan juga, pada saat murid-muridnya tadi mau ngambil keledai itu, begitu berkuasanya nama Tuhan itu. Sekarang, apakah nama Tuhan itu berkuasa pada diri saya? Sehingga ketika ada horja-horja yang memang seturut Tuhan, saya tidak banyak bertanya, saya tidak banyak mengengkar, saya harus setia. Jadi perenungan pada saya, seberapa besarkah berkuasanya nama Tuhan itu di dalam diri saya, sehingga saya bisa patuh di dalam pelayanan. Ai ma humbani Matius, baru untuk Kamis Agung, Kamis Putih, Kamis Agung. Kamis Putih, anggo di Kamis Putih on, ternyata memang untuk melakukan perjamuan kudus itu tidak sesederhana yang kita pikirkan ternyata. Makanya dong marguru sebelum melakukan perjamuan kudus. Ternyata memang penting. Setelah kita membaca di 1 Korintus 11 ayat 23 sampai 34, bagaimana pentingnya melakukan suatu perjamuan kudus yang benar. Tapi pertanyaan lagi, sudah benarkah marguru, mempersiapan marguru yang kita lakukan sebelum perjamuan kudus ai? Ai ma gabe renunganku. Terkadang, maaf, maaf on anggo au salah. Terkadang kan arbiskon ma pendeta, sihol perjamuan kudus ma holi, sonai kan. On, maaf anggo memang salah au. Ternyata begitu besarnya lah arti perjamuan kudus itu, karena ada di ayat 26 dikatakan bahwa setelah perjamuan itu, sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai Ia datang. Berarti kesetiaan kita sampai Ia datang kedua kali. Berarti kalau kita sudah melakukan perjamuan, kesetiaan kita itu tidak bisa lagi ditawar-tawar, harus setialah sampai mati kepada Tuhan. Jadi ternyata memang perlu marguru ai. Jadi mohon tanggapan, sonaha do itonggor hita nasiam Bapak Pendeta, marguru sebelum perjamuan kondisi saat ini, ai na parlobei. Terus na kedua, na paduahan, sonaha do melakukan perjamuan kudus live streaming na i rumah. Na ilakukan sendiri, tapi on tanda kutip memang dong do memang na sesuai. Tetapi ada yang diantarkan dan tidak dipandu secara ini gitu. Sonaha ma pendapat nasiam na melakukan perjamuan kudus sanggah i rumah. Baru untuk Jumat Agung, on anggo on memang jelas bahwa nubuatan itu terjadi dengan peristiwa Jumat Agung yang kita akan jalani pada tanggal 15 April nanti. Tetapi dong sukun-sukunhu, agak-agak ini aku dalam ambilan Yesaya 52 on. On, ijon i, sesungguhnya hamba-Ku akan berhasil dalam hal penulisan, dalam hal penulisan. Mungkin au, mungkin apaku yang ini, hamba-Ku ijon hamba, K-nya itu huruf besar. Sesungguhnya hamba-Ku, jelas mengatakan bahwa itu akan ada Tuhan yang akan, Tuhan Yesus yang dinubuatkan. Tetapi kepada ayat 14 itu, dia memakai huruf kecil, seperti banyak orang akan tertegun melihat Dia, sampai kepada ayat 15, kata ganti Ku yang di ayat 13, di bawahnya itu huruf kecil. Huruf kecil. Hutonggor i bahasa Simalungun pe sonai. Apa memang penulisan on, sonon do memang hanya yang Ku di atas? Karena setauku kalau menyatakan kata ganti Tuhan itu harus huruf besar. Ai ma sukun-sukunhu, terima kasih. Ya, terima kasih bani Inang Sintua Dewi Sumbayak. Atap adong dope hita na laho manungkun, bere nami panorang. Ibu kami ini tene. Anggo adong laho manungkun. Adong na laho manungkun atap mambere renungan, refleksi, bere nami paima ibalosi Bapa Pandita pakon Inang PW. Ya, mungkin lape dong tene. Jadi ondos ma hubani Bapa Pendeta pakon Inang PW laho mambalosi sukun-sukun hubani Inang Sintua Dewi Sumbayak. Ya, jadi halani berurutan do sukun-sukun nokkan mulai tanggal 10 sampai Jumat Agung. Jadi berurutan ma mambalosi, ama parlobei. Iya, na parlobei dong bani sukun-sukun na bannami, tongon anggo batu na niambukkon ai, konteks ni ambilanta on, ai gambaran ni hubani bangsa ai pakon Daud. Nah, janah bani konteks Perjanjian Baru martuduh-tuduh bani Jesus Kristus. Janah anggo itafsirkan kembali dengan tafsiran na isobut ni inang ketua sektor ta nokkan, memang iya. Hita pe kadang ra do songon Daud, ra do songon bangsa ai, bahkan menderita songon Jesus Kristus. Tapi dah kita bagaimana Tuhan mengubah keadaan mereka. Na lang maharga jadi maharga. Nah, itu mungkin kata kunci. Yang dibuang ternyata diperhitungkan. Idah kita si Daud, dia gembala, bahkan nggak masuk nominasi, nggak masuk nominasi, tapi justru Tuhan berkehendak lain. Nah, jadi sependapat songon na isobut ni hama nokkan tentang batu yang dibuang oleh tukang bangunan. Halani aha? Halani adong bagaimana pemazmur menggambarkan Tuhan itu sebagai ahli bangunan yang luar biasa hape. Nah, ama na parlobei, na paduahon, adong do dodingta bagaikan bejana siap dibentuk. Nah, saya kira Lang pitah doding huaha pai, tapi naha do hita memang, ya kita ini adalah bejana tanah liat. Nah, yang dibentuk oleh Tuhan. Masalahni, gati hita lang ra dibentuk oleh Tuhan. Banyak orang yang berontak. Ketika ada pergumulan, ada persoalan, naha do hita memahami bahwa haganupan ai adalah proses bagaimana Tuhan untuk memproses kita. Nah, perlu ididah hita sebagai halak na porsaya, sebagai pengikut Kristus adalah, naha do hita untuk melihat hidup ini, orientasi kita sekarang apa? Nah, ternyata, age bani teksta on, orientasi hidup orang Kristen bukanlah orientasi hasil, tapi orientasi proses. Nah, bahat jolma membalik ini. Orientasinya kepada hasil. Nah, ketika diproses oleh Tuhan, baik dengan berbagai macam persoalan pergumulan atau aha pe, dia berontak dan marah-marah besar. Nah, apa yang bisa dari kita bahwa kehidupan kita adalah berorientasi proses. Nah, ketika kita setia dalam proses, taat dalam proses, kita akan beroleh hasil yang lebih baik bersama Tuhan. Nah, jadi mungkin boi iubah hita paradigmata, mangidah aha na masa i tongah-tongah ni goluhta, bahwa sebagai orang Kristen, bahkan sebagai pelayan, kalau kita berorientasi hasil, kecewa kita. Nah, pasti kecewa. Tapi ketika kita setia pada proses ini, kita akan bersyukur. Kita akan memuji Tuhan. Halani aha? Proses tidak akan pernah mengkhianati hasil. Ai nini dunia on kan? Dan itu sangat benar sekali. Nah, parpudi dong hubani pergumulan ujian, ya memang secara teologi harus kita pahami bahwa sebuah persoalan pergumulan ujian do na humbani Tuhan, bagaimana Tuhan mau mendekatkan kita kepada-Nya. Nah, jadi adong ujian na ibere hubanta untuk menguji imanta hubani Tuhan. Artinya aha? Untuk membentuk karakter Kristus dalam diri kita. Karakter Kristus, karakter yang tangguh, karakter yang setia, karakter yang tidak memberontak, age pe sonai borat ni sitaron na dompakkonni. Nah, karakter Kristus inilah yang terus ingin dibangun di tongah-tongah ni pargoluhonta sebagai orang percaya. Diproses, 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 akhirni keluar ma haporsayaon na pitah. Nah, jadi songon Apostel Paulus mangkatahon, dalam kelemahanmu, di situ aku menyatakan kuasaku. Ini kira-kira sonai. Nah, ai ma na boi piga-piga hal sobuton nami domu hubani na terkait tanggal 10. Selanjut ma na terkait hubani inang penginjilta, lanjut holi nang Pandita Monang pakon Pandita Edwin Simarmata. Halani igilir ketua sektor sada do hita ganupan on. Ya. Iya, terima kasih ma. Jadi malas uhur domu hubani perenungan na boi ibagi dapot marhitehon ni ungkapan-ungkapan ni inang ketua sektor sada nongkan. Anjaha perenungan yang menjadi pertanyaan itu juga saya percaya itu menjadi perenungan kita bersama. Tapi marhitehon ni suku-sukun ai, seberapa besar kuasa Tuhan sampai hari ini. Ase boi hita songon susian ai patuh, setia, mananda pakon mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Tontu masuki hita do domu hubani na isobut bani Heber 13 ayat 8 ai. Ia Jesus Kristus totap do. Sonai nantuari, sadari on ronsi sadokah ni dokahni. Marhitehon ni ungkapan on, ungkapan ni halak na porsaya yang mengimani bahwa lang marhurang kadar kuasa ni Tuhan das bani panorang sonari. Sonai age bani zaman Tuhan Yesus mau memasuki kota Jerusalem. Halani ai ibagas sihol ni uhur pakon ibagas harapanta na tongon-tongon mananda Tuhan marhitehon ni hatani, marhite tindakanni, marhite haporsayaonta, baen hita ma homa tongtong hata ni Tuhan on na gabe panotap banta, paboa sonari pe Margogoh do Tuhan, markuasa do hatani, marhasintongan do Ia, laho mangapiti hita, pasintongkon goluhta, mangajari hita hu lobeian on, halani ai mari dengan hati yang tulus, dengan semangat iman percaya kepada Tuhan, mandalankon horjanta, baik ai sebagai parhorja ni kuria, sebagai bapa, sebagai inang, sebagai warga jemaat yang baik, sebagai lansia na maposo. Haganupan on ipake Tuhan do. Anggo bani teksta on laho mananggali na tartambat, na boi mangekang hidup ni domu hubani kehidupan dunia on, anjaha boban hita ai hubani Tuhan Yesus. Iya, ai ma ni uhurhu, terima kasih. Ya, terima kasih bani penginjilta. Sesuai giliran tene au, giliran patoluhon. Ini pendeta tenuhan. Jadi, na gabe hal na porlu irenungkon hita di sukun-sukun on, ya, karena memang dia menyangkut kepada kehidupan gereja kita juga. Ya. Kehidupan kita di gereja dan bagaimana kita membuat keputusan itu di dalam memutuskan atau menentukan segala sesuatu. Situasi bahwa memang sapari isiapkon do marguru secara, anggo minggu depan ma misalni adong horja banggal, minggu on memang ibahen do parguru lah horja banggal na pansing. Jadi, ongga pe na lakuhon ai sebagai peserta, ya, tingki huta, sonai homa ketika kita melaksanakan sebagai gereja, sebagai pendeta tingki ai. Nah, jadi memang sonari on, songon isobut situasi ai, pimpinan jemaat pakon pendeta domma sepakat, ya, arbiskon ma lah tene. Alo, jadi tingki marambilan ya arbiskon otik. Bani ujung-ujung ni. Ai ma bani kesimpulan-kesimpulan mungkin laho das ma bani parbois-bois ni ambilan on, ya arbiskon ma pasal horja banggal na pansing on. Ya. Naha do tongon ai? Ya. Tontu gabe sada pertanyaan do ai hubanta riap. Termasuk nokon ai pasal sonaha do mangkorjahon perjamuan kudus on dengan live streaming di rumah. Halani berbeda-beda pendapat, pikiran-pikiran orang tentang mandalankon ai. Ya, ada yang melihat dari sudut kebersamaan. Ya, anggo goranni ma kebersamaan, lang be adong kebersamaan ijai anggo mar-live streaming ma. Sehingga boto ija deba, nini na sada tene. Ya, halani goranni pe horja banggal na pansing maningon adong do ijai makna kebersamaan na iahapkon kita sebagai jemaat yang bersama. Nini sebagian halak. Tapi dong mangkatahon, deba mangkatahon bahwa semua yang kita laksanakan itu di dalam horja banggal na pansing itu kan simbol. Ya. Ase das do isobut ganup hali hanima, nini tene. Jadi simbol do ai, dan yang paling utama daripada pekerjaan itu adalah makna daripada horja banggal na pansing ai. Nini sebagian orang. Jadi, sonaha do hita mangidahon, karena memang akhir-akhir ini halani masa pandemi on, menjadi sebuah pergumulan yang besar di tengah-tengah jemaat kita. Jadi lang pitah misalnya tetap dong ai persoalan banta i gereja resort on, di gereja yang lain juga itu sudah menjadi sebuah pembicaraan atau menjadi sebuah persoalan sendiri. Nah, na parlobei ya, holi boi diurupi pendeta-pendeta senior pasal on. Sonaha do tongon persiapan ai nokkan ai? Ya. Apakah memang bo, ah, nggak apa-apalah dihabiskan begitu atau bagaimana? Kira-kira seperti itu. Apakah masih perlu kita kuatkan terus dia melalui misalnya perguruan? Karena memang pembahasan tapi sadari on tentang perjamuan kudus itu adalah kita mau mengambil makna yang paling kuat di dalam. Ya. Nah, ada tongon arti praktis ni horja bagah pansing na pansing ai di tengah-tengah kebersamaan kita. Ya, nah, ada goluh ni parkuriaon. Kalau kita sebut seperti itu, goluh ni parkuriaon di dalam kebersamaan ini, kalau ditinjau dari sudut perjamuan kudus. Ya, halani sada ma hita. Ganup hali pangan nasiam na mangambilankon pasal Kristus Jesus do hita ijai. Ya. Mangambilankon dalam arti bagaimana kita menunjukkan kehidupan kebersamaan di dalam Tuhan itu sehingga tidak ada yang tertinggal dan tidak ada yang terlupakan di dalam. Seperti yang dikritik di dalam nats kita hari ini. Ya, itu kritikannya. Bukan kritikan praktek menjalankan horja bagah na pansing ai, tapi dia lebih kepada kritikan kepada makna yang harus kita lihat dari horja bagah na pansing ai. Nah, marhiteihon ni ai, apakah memang ketika kita mau lagi menerima horja bagah na pansing ai, apakah memang cukup dihabiskan tumang ai? Atau perlu kita ingatkan kembali terus? Kita ingatkan kembali terus supaya kita terus semakin lama, semakin lama kita menerima horja bagah na pansing, maka kita semakin dikuatkan untuk memahami bahwa goluhta on, horjata on, goluh kebersamaan pakon haporsayaonta on harus kita nyatakan di dalam kehidupan kebersamaan kita ini. Kira-kira sonai mungkin buat kita itu. Dob sian ada tongon live streaming ai. Ya. Jadi saya sih pribadi, karena makna yang paling kuat yang harus kita ambil, ya, makna kebersamaan itu yang harus kita ambil songon na idop ni nats sadari on. Saya pikir kalau memang harus dilaksanakan live streaming, nggak apa-apalah. Yang penting perguruan pakon makna ni ai masih tetap ada di tengah-tengah jemaat kita. Ai yang sangat perlu kita catat di dalam kehidupan kita sesama halak Kristen. Jadi komuni ni ai, kebersamaan itu harus nyata. Termasuk misalnya, ulang adong na loheian, tapi adong na bosuran. Kira-kira seperti itu, seperti yang disebut oleh nats sadari. Terima kasih ma, iorkan hubani Pendeta Edwin tadi. Iya, makasih ma. Ya. Jadi na basa-basa buku, na igoran juak-juak ijon, ai ma halak na dob mangauhon bahwa Yesus Sipaluah. Artini na porsaya bani Tuhan manaksihon haporsayaon. Na dob mananda Tuhan, tardilo patandahon Tuhan. Na dob mambotoh ise do Tuhan, tardilo pabotohkon Tuhan in. Ise do juak-juak? Hita on ma ganupan ai. Jadi anggo coba hita lobei sejarah ni juak-juak ni Tuhan na das hu tano Batak. Manaron do sidea kan. Bahkan Lyman dan Munson ibunuh. Mate tarbunuh do. Ai mase hudingat sejarah ni ai, tangis do orang tua ni i Amerika. Mate Lyman Munson. Na paling hutangiskon, lang adong niombahku be kirimok hu tano Batak nini. Ambit dong. Tapi nyatani roh do si Nommensen. Nommensen pe Manaron do. Juak-juak Manaron. Sundar Singh India. Hampir ganup juak-juak suruhan ni Naibata Manaron. Anggo leman Munson, seng jolma ianggap halak Batak ai da. Legan rupani on, nini, bunuh kita. Ase dibunuh anjaha ipangan. Kanibal na lang mananda Yesus. Ase adong do barita ni misionar i Papua New Guinea. Bani panorang ai Papua New Guinea tarbarita do halak na kanibal, gulap. Tapi marambilani ma misionar on. Age pe isosak, iayak-ayak ia. Mate ma misionar on. Sipiga-piga dokah. Roh ma halak Papua on, Papua New Guinea on, marsaksi. Kalau boleh, di pusaranya misionar ini ada kesaksian kami. Marhite tulisan, aha ma tulisan ai? Waktu misionar ini datang bermisi, kami masih gelap. Tapi sesudah dia meninggal, sondang domma marian bannami. Age Tuan Tais pe Manaron do da. Nah. 8 taon marambilani baru dong na tardidi sahalak kan. Jadi anggo ihatahon sintuanta Oto Dewi nongkan ai, ya, juak-juakku Tuhan do, juak-juak ni Tuhan, tene huruf kecil ia. Nini tene. Ai menggambarhon hubani hita haganup juak-juak. Anggo secara khusus hubani Yesus, ai mase hugoran nongkan ai, boi martudu-tudu do hubani Yesus Kristus, anggo basa hita bani Matius 3 ayat 17, on do juak-juakku, marosuh do uhurhu mangidahsi. Ya, si kan huruf besar di situ. Ai do. Jadi ijai do termasuk do hubanta sebagai juak-juak na mangihut, juak-juak suruhan ni Tuhan na dob manjalo barita malas ni uhur ai, patugahkon barita malas ni uhur ai. Ai do Yesaya. Suarakanlah suara sukacita. Halani sompat do bangsa i mangkatahon, ya, lang idingat Tuhan be hita. Domma itadingkon. Suarakan Yesaya. Age pe habuangan sidea, isarihon Tuhan do. Karena Tuhan juga maha hadir. Lang adong ijon Tuhan nini sidea tene. Roh ma Yesaya, suruhan ni Tuhan. Karena saya tahu Yesaya do bani pengakuannya, ijon do Tuhan suruh Ham ma au. Nah, homa age Jeremia. Nah, Jeremia secara khusus mendapat tantangan humbani penguasa. Halani barani manaksihon kebenaran. Jadi juak-juak ni Tuhan, suruhan ni Tuhan, harus berani menyaksikan kebenaran. Halani panorang ijia, simbue lebih marosuh manangar sora ni nabi palsu Hanania. Karena enak didengar. Hape Yeremia mangkatahon tegas do. Na salah, salah. Yang benar, benar. Nah, on ma idah hita tene. Nah, juak-juak ai dob ni halani kuasa ni Tuhan. Nah, i ma homa age Nommensen tarbarita das hubani sadari, i tanoh Batak tene, mase goran Nommensen apostel ni halak Batak. Pakon na legan, artinya Tuhan. Hugoran nongkan ai martudu-tudu hubani Kristus, seng jolma i da nini. Kan bahat do mallembangisi. Na paling ahani, das hubani hayu pinarsilang ai ia dihina terus, disepelekan. Anggo na tongon do ho sipaluah, paluah dirim. Wah, hatani. Bahkan hasoman ni na tarsilang ai mangkatahon, anggo tongon do ham Tuhan, paluah ma dirim pakon hanami. Iapasi. Raja do i Tuhan in. Tapi dihina dengan memahkotakan mahkota duri. Lang mahkota berlian tene. On ma. Ai do sai goran nongkan ai, seluruh dunia mengatakan parmatei ni Kristus adalah waktu Jumat Agung, keagungan ni ai tene taridah. Hayu pinarsilang ai pe sahap i domma mencerminkan keagungan. Ai ma ia idoruni, idoruni lalap iapasi. Ampuni Ham sidea Bapa. Tongon ma hape Tuhan Maha Pengampun. Jadi bagas ai do nongkan au terkait menarik hubani horja banggal na pansing ai. Anggo seng ongga horja banggal na pansing, nah ia mangambilahkon panghophopon ni Kristus. Boi gabe bahan diskusi, tapi memang risau do mangkatahon arbiskop malah ijin, ia arbiskop kurang pas do namanya. Anggo sapari dua hali marguru. Anggo hudingat i Jalan Asahan laho horja banggal na pansing markartu. Ada kartu. Pake-pake do ai tene. Nah, na paduahon ma sonari on hudida, halani adong horjanta, laho retreat hita. Horja banggal na podas i ma ibaen. Imang-mangi hun lobi ai. Lang salah ai, tapi ulang adong istilah ase podas pakon na legan. Arti terkait do hubani juak-juak nongkan ai. Kita sebagai juak-juak mangambilankon panghophopon ni Kristus, tetap ma hita ibagas kesetiaan ma di horja banggal na pansing. Mangambilankon parmatei pakon parpuhoan ni Kristus ai do ai nini tene. Jadi ijai do ni uhurnami ase idah hita sonaha tene. Bahasa pe na legan-legan use misionar-misionar na manaron. Termasuk ma hita on tardilo padaskon misi ai. Halani songon na sobut nongkan ai, na mangauhon panghophopon ni Kristus maningon sirsir ia sebagai juak-juak mangambilankon panghophopon ai. Sai tarbarita goran ni Tuhanta. Terima kasih ma ai ma na boi ibaen hanami. Terima kasih. Jadi domma terjawab ganupan tene sungkun-sungkun na domma ipadas nongkan ai. Jadi paima sesi na parpudi, mungkin panorang on ibere hanami hubani Bapak Pendeta Jahenus Saragih pakon Bapak Pendeta BD Sumbayak laho pamasmaskon atap pe manambahi na domma ipadas. Bere hanami panorang. Tartangar, Bapa? Tartangar, Tuan. Iya, na pertama ni uhurnami untuk tanggal 10 April, boi hubungkon hita hubani Minggu Hari Bumi Sedunia. Ai do boi sungkun hata idah hanami. Iya. Aha do nongkan ai, pasu-pasu ma ia na roh ibagas goran ni Tuhan in, artini karya Tuhan itu merupakan keselamatan yang universal, keselamatan menyeluruh kepada semua makhluk, flora dan fauna juga. Ai do hari Minggu Bumi Sedunia, ase dihut hita melestarihon ai. Na paduahon, isobut panditanta nongkan ai, Psalmen on diawali dan diakhiri, bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Kasih setia-Nya untuk selama-lamanya. Jadi unlimited nokon ai, nini hasoman na maposo milenial sonari tene. Bahwa kasih Tuhan itu, kenapa kita bersyukur? Karena memang Ia baik dan tidak pura-pura baik. Kasih setia-Nya selama-lamanya. Dobkonsi ai na mangihut ni uhur nami menyangkut soal batu penjuru ai, ai ma Yesus Kristus. Na refleksi banta, apakah masih tetap Yesus menjadi dasar iman, pondasi iman age haporsayaonta? Nah, ulang songon na isobut ni pandita nongkan ai, orientasinta biasani hubani hasil, lang bani proses, hape bani proses ai do sasintongni pembentukan siapa kita. Dobkonsi ai bani sibasa on nongkan ai ni uhur nami, Matius 21 ai. Nah, pertama-tama, dengar lakukan firman Tuhan. Ai parentah ni Tuhan do ai tene. Anggo dong na mangkatahon holi ma ihuthon ho na porlu bani Tuhan in. Nah, nongkan ai na porlu bani Tuhan in do idalankon hita, tak na porlu bani halak na legan. Ya. Refleksi na paduahon ai ma penggenapan janji nubuat Tuhan bani Sakaria 9 ayat 9 ai memang iwujudnyatahon marhite Yesus. Artini ai janji Tuhan ai betul-betul digenapi. Aha na ihatahon ni para nabi, sonai age bahkan rasul. Dobkonsi ai na parpudi sahali humbani Matius 21 on, ai ma domma isobut bipon nongkan ai, na iharapkon ai ma kedamaian dan kerendahan hati, penggambaran halode. Lang nongkan ai kereta kuda pakon na ija pe ai. Jadi bani na ijalo hita, bagaimana kedamaian shalom ai pakon kerendahan hati sebagai sirikon Tuhanta. Dobkonsi ai hari Kamis, bahwa Kamis Putih nongkan ai, memang sintong do ai untuk perjamuan kudus ai, ya, maningon lebih ihayati hita, age marulang-ulang pe hita perjamuan kudus, tapi dah hita do sonaha karya penyelamatan ni Tuhan Yesus ai. Dobkonsi ai pasal live streaming ni uhur nami, na porlu ni lang soal teknis, tapi sonaha do isi ni horja banggal ai tetap ihayati age pe live streaming. Halani lang mungkin homa salah do gereja in marhite situasi kondisi corona, lang homa ibahen nongkan ai horja banggal. Tapi anggo ihayati hita aha na isahapkon nongkan ai juak-juak ni Tuhanta, riap mangankon, lang persekutuan ai pitah riap hita manjalo riap hita nongkan ai. Tapi ketika domma ihatahon han gereja misalni, riap ijalo hita, anggo hanami lang masalah. Halani lang soal teknis, tapi soal urgensi pakon sonaha inti ni horja banggal ai. Dobkonsi ai na parpudi untuk tanggal 15 Jumat Agung ai, anggo hanami mangidah ijon ai ma isobut nongkan ai pesta penderitaan atau Via Dolorosa nongkan ai, keselamatan, pengorbanan Yesus ai memang harus dikaitkan hubani kebangkitan ni ai. Jadi penderitaan ni ai aturan hita hinan do ai, tapi justru Tuhanta na manarohkon Tuhanta nongkan ai dah hita. Baru na parpudi sahali bahwa Yesus adalah Raja di atas segala raja, anjaha Tuhan i atas ni ganupan tuan na i dunia on. Anjaha Ia berkuasa bani ganupan panorang pakon bani ganup ianan. Ase aha na iungkapkon bani Yesaya 52:53 ai, hamba yang menderita nongkan ai, tudu-tudu hubani Yesus do ai. Terima kasih ma, Bapak. Ya, boi ma. Boi langsung. Ya, welcome, Tulang. Oke, terima kasih ma. Na parlobei untuk Psalmen 118. Psalmen 118 on, ai ma doding puji-pujian bani na masuk bangsa Israel hu rumah panumbahan, marhitei pardingatan haluahon hun tanoh Masir bani panorang ai. Jadi isi sukacita do Psalmen 118 on. Mereka rame-rame, arak-arakan masuk hu rumah ni Naibata, halani ipaluah Naibata sidea hun tanoh parjabolonan ai. Bani Psalmen on, teksta mulai ayat 19 on, ipatugah ijai, ise do sidea na masuk bani arak-arakan, na masuk hubani rumah panumbahan ai. Hata Indonesia ipakai ai ma yang dibenarkan atau yang dipilih oleh Tuhan. Hata dibenarkan dan dipilih on, sungguh luar biasa do on, mangatasi pangarusion sadokahni on, na dipilih ditentukan oleh hukum. Maluah halani mandalankon hukum. Jadi na maluah on ai ma i atas ni hukum do na paluahkon sidea on. Ai ma Naibata. Ai ma mambaen sukacita na luar biasa ijon. Bahwa membebaskan mereka adalah Tuhan yang melampaui aturan-aturan na ibaen bani panorang ijia. Ai ma na parlobei. Usih na paduahon hita ganupan, nini ijon fondasi onjolan, ai ma na paluahkon sidea ai. Na membenarkan sidea ai do gabe onjolan ni sidea. Mambaen boi sidea riap, boi sidea sada, boi sidea sebanding, go atau tolak marbeda undi. Boi sidea dohor, halani onjolan ni sidea sada do. Ai ma na luar biasa. Na igorang hita onjolan ai, ai ma Tuhanta Jesus Kristus bani padan na baru. Halani ai iojur hita ijon bani Minggu Palmarum on, mari hita mangalo-alo marmalas uhur. Masuk ma hita hu rumah ni Naibata, halani kita telah dibenarkan dan dipilih oleh Tuhan menjadi umat-Nya. Ai ma nami na mardomu hubani Psalmen 118. Domu hubani Matius 21, hupungkah do marhiteihon ni ayat 4. Nini bani ayat 4 ai, masa pe sonin ase jumpah na hinatahon ni nabi. Halani ai, Naibata marsahap lewat nabi, saud do haganupan ai. Nongkan, na itanggali ai, halode ai, domma isuratkon nabi ai. Domma isuratkon nabi hinan ai do tarjadi hal na sonai ai. Halani ai, saud do haganup na binagahkon ni Naibata, lang adong na boi mangambati domu hubani teksta on. Kuasa Naibata sungguh luar biasa. Homa na parlobei. Na paduahon nini son, porlu do in bani Tuhan in, mintor lopasonni do. Hanami mangarusi on ai ma, laho patugahkon, paboa Tuhan do simada haganup. Ya. Hak pakai do na ibere banta. Kadang-kadang hita jolma on, dong honsi kuasa, dong honsi jabatan, dong honsi kedudukan, maol hita mamberehon ai. Padahal lupa hita hak kuasa, hak pakai do ibere banta, lang hak kuasa. Haganupan na dong banta hak pakai do ibere banta. On ma na sihol sobuton ni be. Kapan saja Tuhan minta, tidak bisa kita olati. Ai ma na paduahon. Ukur na patoluhon hita ganupan, pangkorhon ni kesadaran hak pakai do bani sidea. Waktu Jesus masuk hu Jerusalem, haganup adong na mananggali, dong na mambuat ranting-ranting, dong na mambuat, semua memberi aksi reaksi. Halani aha? Haganup na dong bani sidea ai, ai ma na humbani Naibata do ai. Halani ai ipake sidea ai na gabe hasangapon bani Naibata. On ma bani Minggu Palmarumta age bani sibasaon. Husai na mangihut humbani Kamis Putih hita ganupan. Idah hanami 1 Korintus 11 on, on ma sumbangan pemikiran Paulus hu kuria Korintus bani panorang ai. Ya, teologi ni Paulus andoskononni hu kuria Korintus bani panorang ai. Aha teologi ni apostel Paulus ijon? Nini, baen nasiam ma sonin gabe pardingatan bangku. Ya. Rupanya, horja banggal na pansing ai, laho paingatkon hita do sonaha Jesus na matei tarsilang ai, na mamberehon dirini ai, manghophop jolma pardosa, ase marulih hita bani haluahon pakon hagoluhan. Ingat nasiam ma, bahwa Jesus itu mati untuk kita dan bangkit untuk kita. Ai ma na parlobei idah hanami ijon. Na paduahon hita ganupan, nini, ganup hali ipangan nasiam anjaha inum nasiam. Ganup hali itu berarti kapan saja dilaksanakan itu, ingat kitalah bahwa panghophopon ni Jesus do na ipatugah ijai. Parmatei ronsi parpuhoonni, ronsi roh Ia, Artini ai, ronsi roh Ia paduahalihon, totap do ibaritahon hita pasal pambahenan ni na luar biasa ai. Na patodohon ijai nini, pareksa hita ma dirinta. Kan isobut ijai ayat berikut, pareksa hita ma dirinta. Tandai hita ma dirinta. Ya. Bahwa hanya oleh Kristus kita selamat. Aha pe lang dong na boi tarbaen hita. Ai ma niruhur na boi idah hita ijon, halani ai bani Kamis Putih on ipaingat hita bahwa hanya oleh Kristus maka kita selamat. Marsitaronon Ia Allah untuk kita. Ai ma niruhur dokkon sian na parpudi humbani Jumat Agung. Hita ganupan, anggo ibasa hita teksta na tolu ayat on, hatahonon teksta on kan bagian humbani Jesaya na paduahon do, Deutero Jesaya, ai ma haluahon hubani bangsa Israel na tarbuang bani parorangan. Sahali roh hita, na isobut ijon juak-juak, boi do marangkut ai si Jesaya. Ya, Jesaya sandiri juak-juak Naibata na padaskon hatani. Tapi boi do homani juak-juak Naibata ai ma bangsa Israel selaku persekutuan. Selaku mereka bersama, juak-juak Naibata do bangsa Israel. Tapi hita haganupan, lang tibar ayat 13, 14 teksta on, das do hubani ayat 15. Nini bani ayat 15 ai, ai na so ongga ope ibaritahon bani sidea, idahon ni sidea ma. Anjaha na so ongga ibogei sidea, arusan ni sidea ma. Artini ai aha? Juak-juak ai, ai ma, boi do ia mambaritahon haganupan lewat dirini, hatani pakon pambahenanni, bahwa ia ai ma Naibata. Ijai ma manyongsong hubani Mesias, Sipaluah, ai ma Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai hita ganupan, marhiteihon ni ayat 15 ai bagian terakhir ai, ipatugah ma hubanta bahwa juak-juak ai sedo jolma biasa ia. Tapi ia ai ma Mesias. Ia ai ma Tuhan. Ia sandiri do marhitei hatani pakon marhitei tindakanni ipataridahkon haganupan ai. Halani ai, marilah kita ikut bersama mangamenkon panghophopon ni juak-juak ai, ai ma Kristus na matei tarsilang i dolok Golgata. Terima kasih ma. Terima kasih. Jadi domu hubani panorang mungkin sada atau dua halak ma tene na laho marsungkun atau mambere komentar, bere hanami kesempatan. Sintua Sopian, ya, sekretaris. Parlobei Sintua Sopian Girsang, Parhangir GBKP Cipayung. Adong pe? On sesi terakhir tene. Nami, Sintua Rosdiana Sipayung. Ya, Sintua Rosdiana Sipayung hun GKPS Lubang Buaya. Buaya. Ya. Adong pe? Domma. Ya. Anggo lang adong be. Ya, on ma terakhir tene. On ma terakhir na manungkun bani sermonta borngin on. Jadi bere hanami ma panorang hubani na parlobei, Bapa Sintua Sopian Girsang, na paduahon Inang Sintua Rosdiana Sipayung. Ya, shalom. Selamat malam buat haganupan. Shalom. Selamat berbuka. Hari ini domma berbuka nokkan ai kan? Ya. Ya, na parlobei bani Psalmen 118 ayat 19 das bani 29 on, on anggo na boi tanggapi hanami, on berupa ucapan syukur humbani parpsalmen, ya. Ucapan syukur kepada Tuhan. Nah, yang mau kita tarik aplikasinya dalam kehidupan kita, sejauh ini sudah mengucap syukur nggak kita kepada Tuhan? Kalau sudah, sejauh mana ucapan syukur kita itu kepada Tuhan? Dan sudah sejauh mana juga kita beraplikasi dengan ucapan syukur kita itu kepada Tuhan? Itu yang mau kita ambil arahnya dalam kehidupan kita sehari-hari. Ya. Kalau hanya catatan, kata-kata, ya semua orang bisa bersyukur. Tetapi dari perbuatan, ya, dari pengamalannya, sudah sejauh mana, kan itu yang perlu kita pertanyakan. Nah, di sermon inilah kita saling sharing ini, saling berbagi, dan saling mengingatkan. Ya. Kalau di sini kan nggak perlu kita ragukan ucapan syukur Raja Daud itu kepada Tuhan. Tetapi yang mau kita tanyakan kepada kita sendiri dalam kehidupan kita sehari-hari, dalam pekerjaan kita, dalam rumah tangga kita, di aktivitas kita, di lingkungan di mana kita berada, adakah ungkapan syukur itu kita wujudkan? Dan bermanfaatkah bagi sesama? Ya kan? Kita bersyukur kepada Tuhan hanya untuk diri kita sendiri. Loh, sudah sejauh itukah, gitu kan? Buah dari iman kita itu tadi, gitu. Itu aja dasarnya. Kita masuk kepada Matius. Kita lihat di sini Yesus dielu-elukan. Jangan kita seperti orang-orang pada zamannya Tuhan Yesus. Itu harapan saya. Pada saat lagi bersukacita mengelu-elukan Tuhan Yesus, tapi setelah itu mereka juga yang menyalibkan Tuhan Yesus. Dan jangan kita seperti itu. Menyalibkan Tuhan Yesus dengan apa? Ya. Dengan pemberontakan kita, dengan permasalahan yang menimpa kita gitu loh. Ah, begininya. Sejak saya jadi sintua jadi bertambah begininya, sejak saya sebagai parhorja begininya. Berkat Tuhan. Ya, nggak boleh seperti itu. Jangan jadi pengkhianat kita. Jangan waktu senang aja kita mengelu-elukan Tuhan Yesus, waktu susahnya kita menjadi pengkhianat kepada Dia. Jangan juga. Jangan juga jadi penyangkal seperti si Petrus. Ya. Jangan juga menjadi si Thomas yang nggak percaya kepada Tuhan Yesus kita di dalam kehidupan kita ini. Ini yang perlu kita ambil benang merahnya. Ya, itu yang perlu kita hayati. Jangan pada waktu happy aja, oh, ngucap syukur pada Tuhan, ya, mengelu-elukan, puji Tuhan, Hosiana, ini segala macam. Tetapi giliran di kesengsaraan kita, di penderitaan kita, di sakit penyakit kita, kita jadi pengkhianat, jadi pendusta, ya kan? Nah, ini yang perlu kita pahami sebagai majelis terlebih. Bagaimana kita bisa mengayomi jemaat kita kalau kita sendiri seperti itu? Kita masuk langsung ke Kamis Putih. Kalau judul perikopnya di bahasa Indonesia, kebiasaan-kebiasaan yang salah dalam perjamuan malam. Dan inilah yang perlu kita hikmati juga, yang kita kaji ulang lagi. Seharusnya sebagaimana sih sebenarnya untuk perjamuan kudus itu? Jangan hanya jadi numpang lewat aja perjamuan kudus, hanya rutinitas saja. Jangan seremonial biasa saja. Nah, ini sebenarnya mungkin PHMJ sama pengurus resort bisa kumpul untuk membicarakan ini lagi, untuk ya ke depannya juga untuk lebih tinggi lagi dibawa ke sinode GKPS sana pusat. Jangan hanya seremonial biasa aja. Udah perjamuan kudus, hikmatnya nggak ada. Kalau kita teladani, kita baca dengan tekun apa yang menjadi makna yang disampaikan Tuhan Yesus kepada murid-muridnya, ini sangat dalam. Yang kita makan itu dagingnya Yesus, yang kita minum itu darahnya Dia. Jadi juga jangan juga jadi numpang lewat aja, seremonial. Nah, ini kalau sampai saat ini kita masih membiarkan hal ini seperti ini, bagaimana generasi berikutnya kita ini? Ini yang saya takutkan jadinya. Bukan masalah live streamingnya, bukan masalah langsung di gerejanya atau apa, tapi bagaimana pengimanannya, penghayatannya bagi kita seluruhnya lah, bukan hanya jemaat, bagi kita juga terlebih majelis ini. Jangan hanya seremonial biasa, sudah selesai, selesai, sudah. Dibagi-bagikan aja, sudah. Beberapa kali saya perhatikan perjamuan kudus seperti ini, hanya beberapa orang yang saya lihat terkadang sampai yang mengeluarkan air mata, menghayati, sampai tertegun banget gitu ya. Kalau saya sebagai pendamping pendeta untuk perjamuan itu, saya perhatikan itu hanya beberapa saja, yang lainnya ya udah seperti itu. Ada yang ketawa, ada yang senyum, ada yang setelah itu cekaka-cekiki, nggak tahu semacam-macam. Nah, hal ini perlu kita perhatikan ini. Jangan jadi kita anggap seperti, ah, udahlah, nggak ada masalah itu. Oh, justru saya lihat ini bermasalah. Kalau dibandingkan apa yang dicatatkan oleh para rasul itu ya, nabi-nabi itu. Di situ dengan hikmatnya Tuhan Yesus memetik roti itu, mengatakan, "Inilah darahku, inilah dagingku, inilah darahku," gitu. Nah, kalau kita hanya seperti itu, aneh ini. Jadi ini perlu mungkin ke depannya kita duduk bersama, bagaimana sih sebenarnya ini supaya ke generasi kita berikutnya tidak jadi selebrisi apa, selebritas saja, ya biasa-biasa aja, udah begitu aja gitu. Kita masuk yang ke Jumat Agung. Nah, pemaknaan Jumat Agung ini juga banyak yang salah di antara kita ini. Di kematian Tuhan Yesus itu, ya, kalau bangsa Yahudi ataupun para Saduki apa segala macamnya itu nganggap dia Tuhan Yesus mati itu kemenangan bagi mereka. Tapi dia tidak tahu kematian Tuhan Yesus itu adalah kemenangan awal bagi kita, ya. Di saat kebangkitannya itu adalah kemerdekaan kita atas dosa-dosa kita. Itu kemerdekaan kita atas dosa-dosa kita. Nah, ini banyak hal, banyak orang yang nggak memahami hal seperti ini. Ya, kematian itu bukan untuk ditangisi, tetapi untuk kita hayati. Pengorbanan Tuhan Yesus itu memberikan nyawanya untuk dosa kita, sudah sejauh mana kita mengaplikasikannya dalam kehidupan kita untuk tidak berbuat dosa lagi. Sebenarnya kan begitu arahnya. Bukan harus kita tangisi gitu kan. Seperti hari Minggunya pada saat kebangkitan banyak tradisi kita ini datang ke kuburan menangisi orang-orang yang dikasih yang sudah meninggal gitu kan. Akhirnya jadi agak miring, agak lari gitu loh tujuannya. Pada hari kebangkitan yang kita rayakan, kita datang ke kuburan itu aplikasinya udah beda gitu. Nah, image-image seperti ini juga bisa kita harus tanamkan ke jemaat kita supaya tidak ada, jangan salah kaprah, jangan salah arah gitu. Kebangkitan Tuhan Yesus yang kita rayakan datang ke kuburan itu untuk ya mengucap syukur pada Tuhan sebenarnya. Mengingat mereka yang sudah mati ini segala macam ya boleh-boleh aja, tapi sebenarnya pada saat dia kebangkitan itu kemerdekaan kita atas dosa-dosa kita. Itu sebenarnya arahnya. Nah, ini banyak hal sebenarnya yang memang harus kita jaga kepada kodratnya, ya, kepada inti awalnya itu apa sih sebenarnya, ya, agar ke depannya ini tidak semakin menyimpang gitu. Ya, itu yang kami perhatikan. Jadi ya mohon maaf aja, ya saya nggak bisa menyalahkan siapa gitu ya, tapi ya marilah kalau itu kurang benar mari kita benarkan gitu aja, kita luruskan. Karena apa? Jadi yang saya khawatirkan ke depannya generasi-generasi kita ini ya menganggap itu udah biasa. Ya, perjamuan kudus itu biasa, hari kematian itu, Jumat Agung itu udah biasa, ya begitu aja. Yang penting kita ke gereja aja gitu kan. Ya. Kita lebih sangat-sangat memeriahkan sekali Natal, tetapi hari ke apa Jumat Agung kematian itu dan kebangkitan itu menganggapnya seperti biasa. Ya, malah jadi seperti kebaktian-kebaktian biasa aja, minggu-minggu biasa. Nah, ini lagi yang agak apa namanya, mengkhawatirkan ke depannya. Jadi ya marilah kita sama-sama majelis yang ada sekarang ini ya saling mengoreksi, kalau kira-kira yang kurang itu mari kita benarkan ya, supaya generasi kita jangan jadi hilang arah gitu loh. Ya, memaknai Horja Bagal tadi, Kamis Putih, Jumat Agung, hari kebangkitan itu tadi. Jadi sonai ma na boi padasan nami, sekretaris, ya terima kasih ma. Terima kasih hubani Bapak Sintua Sopian Girsang, lanjut ma hubani Inang Rosdiana boru Sipayung. Ham Nang. Ya, terima kasih. Ya. Salam banta haganupan. Salam. Syukur boi hita borngin on. Au hu belakang parlobei tene, bani Jumat Agung parlobei hubahas. Bani teksta on memang ipatuduhkon do bahasa Jesaya on, terutama bani ayat on sungkun-sungkunku, bani ayat 14 ai kan ihatahon bajan, bahasa Indonesia buruk rupa ya, sehingga tidak seperti manusia. Dob osi huidah bani ayat paralel ni bani Johannes 19 ayat 5, martuduh-tuduh hubani Jesus setelah menderita oleh penganiayaan dari Romawi pada penghakiman penyaliban, ai do ase bajan. Nah, halani kondisi itu sebetulnya seringkali kita pada Jumat Agung itu menangis, tariluh. Ya, halani aha? Halani idingat hita dosanta, pambahenanta, kesalahanta hubani Tuhan, sehingga dia menderita, sehingga ketika ada seperti drama atau gambar penyaliban Tuhan itu kita menangis. Jadi lang halani lang mangkamalaskon domma monang kita, tidak, tetapi karena kita mengingat bahwa kesalahan dan dosa kita ikut sumbangannya pada penderitaan Tuhan Yesus, sehingga kita merasa, ya Tuhan, saya ikut berdosa. Ai do nini uhur nami ase gati tartangis bani masa-masa Jumat Agung. Tapi i samping ni ai pe tontu porlu do homa hita manolsoli dosanta, mangingat dosanta hubani sesama. Sesama. Jadi lang kita hubani Tuhan, ijai kesempatan, ya banyak dosa kita kepada sesama. Sehingga ketika Tuhan mati disalibkan, tertebuslah semua itu. Nah, ihasomalhon kita do horja banggal bani Jumat Agung. Adong ma ihasomalhon kita ai horja banggal na pansing bani Jumat Agung. Tapi marhitehon ni teks Kamis Putih borngin on, saya juga tercerahkan. Seringkali dalam bagian tataran horja banggal ai, rasa syukur dan terima kasih lang sai mengalir. Hanya, oh, on ma daroh ni Tuhan Yesus, nah sudah. Tapi saya tidak mengucapkan terima kasih dan syukur. Padahal bani ayat-ayat na bahasa pandita kan martarima kasih, ada ayat seperti itu. Nah, ini menggugah kita untuk tetap menaikkan syukur, puji-pujian dan terima kasih pada saat menerima perjamuan kudus. Nah, sonari masalah teknis ma. Memang lang dong tertulis bani Alkitab kan berapa kali harus perjamuan, bagaimana teknisnya. Cuman akhir-akhir ini agak ini saya agak terganggu. Nah, do tongon, nongkan ma itahon Pendeta Jairus itu masalah teknis. Kan bani ayat on roti dipecah-pecahkan, memecahkan roti do kan. Nah, kita sekarang sudah sering memakai hosti, nggak memecahkan lagi, udah utuh aja dikasih kan gitu. Nah, ai pe kan memang simbolnya itu gitu. Tapi bagaimana ya simbolnya? Anggo simbol do ai, anggur juga memang pernah juga saya mengalaminya. Anggur juga bisa diganti jadi teh manis bagi orang sakit. Nah, on mungkin perlu ditambah pencerahannya supaya mas melambin mas-mas tentang pemecahan roti dan anggur ini untuk kita makin hayati. Tapi betul do homa nini tahun ni Sintua Sopian nongkan ai, perlu ma homa ni iseragamhon hita. Naha do horja banggal na talup. Halani anggo mangidah ayat on, anggo lang talup, hape ni hona uhum hita kan, bani 1 Korintus 11 ayat 29 ai. Hona uhum bani dirita sandiri do hita ketika marperjamuan, tapi lang talup. Nah, on ma, naha do na talup ai, anggo biasani kan mardear ho lobei pakon hasomanmu. Hape ra do lape mardear di diri horja banggal. Nah, naha on konsekuensi ni on. Nah, kira-kira mungkin ase lambin nipadear parlaho bani na marhorja banggal on. Bahkan bani ayat 30 ada orang yang sampai mati gitu kan. Nah, halani sonari kan tidak langsung hukuman itu kita terima, tapi kan hukuman ini bisa konsekuensinya nanti pada hari penghakiman. Jadi perlu ma tongon ipatorsa horja banggal na talup tidak semata-mata karena teknis, tapi juga tentang secara teologis lah, teologis. Nah, saya juga sangat setuju. Persiapan mengikuti horja banggal itu amat sangat penting. Yang selama ini kita anggap beban. Beban itu, tetapi sebetulnya itulah persiapan yang sangat penting. Nah, perlu tumang sihorjahononta. Dob ai nini uhur nami, perjamuan kudus ini adalah satu sistem beribadah yang sudah diaturkan Tuhan. Jadi Tuhan yang mengaturkan ai. Nah, itu satu anugerah untuk kita boleh menerima itu sampai saat ini dan menjadi tetap untuk syukuri, untuk kita laksanakan. Ai ma nini uhur nami, lobei hombar nami, anggo untuk 10 April nongkan pakon ni ambilan partonggoan do, mamas-mas Pendeta BD, malas uhur. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ondos ma hubani Bapak Pendeta pakon Inang PW laho mananggapi. Ya, ondos hanami bani Pandita Monang parlobei. Ya, terima kasih ma banta ganupan, bani Inang Sintua Rosdian Sipayung sudah mengembalikan lagi pertanyaan ini, perenungan ini kembali. Ya, sebenarnya tadi sudah dibicarakan di beberapa orang, tapi memang bagaimana lagi kita mau memaknai ini kembali di dalam konteks kita ber-GKPS. Kalau kita lihat dari segi praktis dan pengalaman secara pribadi, mungkin kita tidak usah dulu mengambil dari apa yang disebut seperti yang di dalam khotbah kita hari ini misalnya. Jujur saja, pemaknaan itu semakin ke sini memang semakin tidak kuat lagi dia kita harus maknai. Atau apakah kita punya perasaan seperti itu di dalam melihat gereja sekarang memaknai itu? Ya. Karena memang satu memang persoalan persiapan, sehingga memang kita tidak dikuatkan lagi terus dengan itu apa yang disebut dengan perjamuan kudus yang harus kita pahami itu. Kemudian dalam pelaksanaannya, nggak tahu di manakah konsep itu bisa bergeser, sehingga memang sepertinya walaupun kita sebut tadi makna yang paling penting, betul, maknanya yang paling penting, tapi makna itu kadang-kadang hilang dia karena memang mengerjakan atau memahaminya sedikit terganggu gitu. Jadi perlu juga kita memikirkan ini kembali bersama-sama. Bagaimana kita harus mengembalikan ini supaya ada makna-makna yang kita kembalikan lagi ke tempat duduknya gitu. Karena dia sudah ada yang bergeser-geser yang kita rasakan di dalam pelaksanaannya setiap saat. Apalagi orang-orang tua nami, pendeta na matua mulai sapari sampai sonari misalnya, pasti merasakan pergeseran itu, saya pasti rasakan bagaimana pergeseran-pergeseran itu terasa sekali ketika pelaksanaan horja banggal nai. Ya. Termasuk mengharbiskon namanya. Kenapa menjadi persoalan? Karena na mandalankon horja banggal panorang ai, ada yang baru pertama kali, ada yang baru beberapa kali. Jadi makna yang paling dalam, makna yang paling harus dipikirkan di kuasanya belum tahu dia. Dengan bagaimana? Artinya, ra do mungkin ibagas perasaan ini, ya ini ritual yang harus kita jalankan sebagai orang percaya, apalagi na dob maluan. Kira-kira itu. Nah, jadi yang ia risiko kita dasar ia banyak bilang, memang kadang-kadang mereka tidak mengerti dan memahami itu. Jadi songon disebut ni Sintua Sopian age Kakak Rosdiana tadi, bisanya kita buat peraturan di resort ini. Bagaimana horja banggalta harus kita lakukan? Nggak ada persoalannya itu. Supaya kita tidak kehilangan ciri dari setiap jemaat. Jadi tidak jemaat masing-masing melakukannya sesuka hatinya. Ai gereja nami, oh, sonon, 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 sonon. Ya, secara praktis sekarang semakin lama semakin praktis kita buat gitu. Ya. Jadi huta, walaupun memang di orang kota sudah bilang, ah, ijon susah do minum sagala sahalak ni. Ya. Alani, lang niarusan kan na mahua kawan na mahua on demi kesehatan, demi semua katanya itu harus dikosongkan, harus dihilangkan. Tapi ada masih jemaat di kampung tidak mau menukar itu sampai sekarang. Ya. Lang marhorja banggal pangahap nami anggo lang masuk hu lobei, riap manjalo galas na dos, na riap. Ya, age pe hita pandita, hanami pandita kadang-kadang ketika di kampung, ketika melaksanakan itu, kita harus capek sekali. Kadang melapnya karena datang ini, menggantinya lagi karena sudah kotor, karena kita juga kan mengerti dengan konsep itu gitu. Ya. Semua itu sebenarnya mau mendukung bagaimana supaya makna horja banggal na pansing itu kembali kuat di dalam kebersamaan kita. Sebenarnya itu yang mau kita lihat, bukan mau mensakral-sakralkan horja banggal na pansing on. Langsung aja, ayo, seng lo betul. Ai songon ngiri dah horja banggal, langsung aja. Bukan itu mau kita ambil, tapi bagaimana kita memaknai ini? Mungkin salah satu adalah marguru itu harus kita kembalikan. Ya, boi do ra, ini lang pala bahkan waktu yang cukup lama itu, ya, satu. Kemudian mungkin memang proses permainan ini mangkorjahon ai tingki ibadah ai juga, kita memang harus buat lebih homi dan lebih tertata dengan baik. Saya pikir itu kalau bisa dikembalikan. Tadi kita sudah bicara tentang maknanya, apa artinya semua, kita sudah bicarakan. Tapi mendukung supaya itu kembali ke dalam konsep yang seperti yang disebut di dalam ambilanta sadari on, bagaimana kita mengajarkan itu kepada jemaat kita terus-menerus dan melaksanakan horja banggal itu memang sebagai suruhan Tuhan. Jadi suruhan Tuhan itu kan memang harus kita lakukan dengan sebaik-baiknya dalam kebersamaan kita. Kira-kira seperti itu. Ase Wadit tambai senior-senior nami pasal aja deh. Ya, betul. Baik, Pendeta Edwin. Oke, tentang tadi pengalaman anggo sapari homi tumang, yang lang mangkatahon maningon marbaju sibirong, tapi persiapan ni matang, anggo i huta anak boru pe markobaya, lang mangkatahon maningon markobaya sonari homa. Tapi sonari on hudida, anggo do pengalaman, ibuan dakdanak ni hu lobei. Ijalo omak ni ma roti on, roh ma dakdanak on, bakku nini homa. Artini teknis pe, boi do gabe mansedai hubani makna yang sebenarnya tene. Ia do nurut nami. Dob ai, on i huta homa, adong parlegan ni homa. Ro ma tingting. Halani ari Minggu horja banggal na pansing do hita, sekolah minggu tutup. Ai kan legan do ma itutup sekolah minggu. Kan boi do soal waktu, ibaen waktu na legan. Jadi ia do nurut nami, songon na ihatahon ni inang Sintua Rostiana nongkan ai. Ai anggo lepak diri mandalankon horja banggal na pansing, uhum bani diri sandiri do baen. Jadi persiapan-persiapan ai do memang. Jadi au pe sebagai pandita merasa bersalah do au. Arbiskop tumang lah ningon. Ia, ningon tumang lang na komen ge. Ulang arbis-arbis ge. Jadi bagas ai do nurut nami ase dear tongon, nah aduh. Songon na husebut nongkan ai, biasani horja banggal na pansing hu lobei do. Memang adong na mambaen itaruhkon hu meja, alasan nongkan ai do na lang setuju au. Alai dong horjanta, ai ma ra ibaen. Ase podas, ai ni podas-podas do. Tontu lang sonai tene. Jadi nurut nami marhite ambilan Kamis Putih on, nurut nami kita diingatkan kembali. Age i resort on na do hita. Age se-GKPS pasal horja banggal na pansing on. Jangan seperti digampangkan gitu. Nah, tongon. Ya, i horja banggal na pansing ongga do sinode bolon. Ya, ibagi ruti lang mahua, tapi ulang gabe mago makna ni ai tene. Ai do nurut nami na marpardomuan hubani perjamuan kudus. Marulaon na badia, badia. Horja banggal na pansing. Gitu. Ya, ai ma otik. Tapi hasoman ma. Ya, adong Kak Bib? Lanjut, lanjut. Ya, jadi memang anggo masalah perjamuan kudus, boi do ganjang parsahapan pasal on, tapi otik-otik mungkin ikutip hanami, domu bani parsahapan nongkan na parlobei, anggo bani tata dasar tata laksanata pasal 22 tentang perjamuan kudus, ma isobut ijai, majelis jemaat mengingatkan warga akan makna perjamuan kudus baik melalui khotbah minggu dan kebaktian rumah tangga atau kegiatan marguru secara khusus sebelum perjamuan kudus dilayankan. Jadi adong tolu pilihan. Bisa sanggah melalui khotbah bani minggu, boi ibaen sanggah partonggoan sebelum mingguni, atau ibaen marguru khusus songon sapari. Nah, jadi domma iaturhon bani peraturanta tentang perjamuan kudus, piga hali, bani pasal 3 ni hatahon, opat hali satahun. Nah, bani peraturanta. Ai ma untuk pasal lain, mungkin pasal marguru perlu do bani peraturanta ihatahon harus marguru. Tapi teknis pelaksanaan adong tolu bentuk na itawarhon hubanta, mungkin ondos ma i bani PHMJ, ase kembali ipamasmas tentang horja banggal na pansing on. Ai ma na parlobei, na paduahon, apapun ceritanya tentang perjamuan kudus, mau di mana, pakai apa, sarana apa, kalau tidak diterima dengan iman, itu nol. Jadi, ai do makna na itawarhon Martin Luther tentang perjamuan kudus. Jadi iman do ijai na berperan. Ya, jadi bukan teknisnya, bukan sarananya, halani memang Paulus memahami bahwa roti dan anggur itu adalah tanda perwujudan. Jadi bukan real present. Nah, Katolik do na mamake ai. Makanya anggo Katolik, anggo adong na sisa anggur, lang boi minum lagi isi ai da. Isimpan do ai. Anggo hita lang, iboiskon PHMJ do pakon pandita. Nah, halani hanya wujud, aha. Nah, ai mungkin na parlobei. Baru na paduahon, tentang perjamuan kudus, ini adalah tindakan Allah. Jadi tanpa ada peran manusia di dalam. Nah, tindakan Allah. Tanpa adong peran manusia. Jadi peranta aha? Hanya untuk mempersiapkan menerima anugerah Tuhan. Nah, manjalo anugerah Tuhan. Naha ma hita anggo laho manjalo anugerah Tuhan? Naha persiapanta? Jadi lebih kepada persiapan hati, anggo mungkin bahasa na ipake Jesus adalah marpakaian pesta ma. Baik pesta dalam arti jasmani dan juga dalam arti rohani. Anggo sapari, ya, mungkin idah orang tuata senior nami do na ijon pendeta pensiun, pasti ididah dope ai. Sonaha parinangon markebaya, marsasak, sadari ni ai homi ma ia mardia pe lang. Homi, hassi pe patarni ulakon ise martinggili. Tapi anggo sanggah sadari ni ai manjalo horja banggal na pansing, ulang bah, baru marhorja banggal na pansing au nini. Bisa menahan diri sadari ni ai. Artinya ada persiapan yang luar biasa. Jadi memang lebih kepada persiapan hati, persiapan sonaha do hita ase laho manjalo, alani ontangan ni Naibata. Laho manrohi ontangan ni Naibata ma hita, laho manjalo horja banggal na pansing ai. Sehingga manrohi ontangan ni jolma pe hita, rapinya minta ampun. Kita persiapkan segala sesuatu. Nah, mase sanggah manrohi ontangan ni Naibata ke pesta perjamuan, kita justru tidak mempersiapkan apapun, termasuk ucapan syukur kita. Nah, ucapan syukurta aha? Bani akhir sanggah ijalo hita roti pakon anggur ai, laho mulak hita, kita nyatakan ucapan syukur kita marhite na mambere banggal ni uhur. Nah, anggo ai mungkin rata-rata mambere do. Nah, minimal sahira pamboli anggur atap roti, nah, ibaen ma tong ai. Tapi lang ai maknani, maknani adalah kita mengucap syukur atas anugerah yang kita terima. Nah, ai ma na paduahon. Na patoluhon tentang pemaknaan pakon roti yang dipecah-pecah pakon anggur ai. Jadi Luther lebih memahami ai, mangidah ai sebagai sesuatu bagaimana Tuhan memakai faktor-faktor eksternal apapun di dunia ini sebagai sarana anugerah keselamatan na ibere hubani jolma. Nah, jadi tidak semata-mata rotinya, tidak semata-mata anggurnya, tapi bagaimana Tuhan memakai faktor-faktor eksternal na adong di sekitar manusia. Bani panorang ai Palestina memang roti dan anggur. Nah, anggo ibaen hita sonari anggo pala ma berlaku hinan Jesus ai melayani i Samosir mungkin lape dohot tuak, kan kira-kira sonai. Nah, tapi na ija pe ai tanpa dibungkus dengan iman, semuanya akan sia-sia. Jadi diterima dengan iman. Nah, isobut ai opera operantis nini anggo bani bahasa ni Martin Luther. Opera operantis, diterima dengan iman. Bukan opera operantum. Nah, hanya diterima hanya sebagai sebuah tindakan, lang. Nah, jadi adong dua istilah na ipakai Martin Luther, opera operantis dan opera operantum. Nah, dia menolak opera operantum. Bukan hanya sebuah tindakan, tapi juga dalam tindakan yang diterima secara iman, opera operantis. Jadi memang ganjang do, Bapa Inang, domu bani hatorangan pasal perjamuan kudus. Nah, pasti ketika menjalani perjamuan kudus, persiapkan hati, persiapkan pikiran, persiapkan semua. Jadi adong gati do huhatahon on, age bani parguru pe huhatahon do, ada dua sakramen banta GKPS. Horja banggal na pansing pakon pandidion na pansing. Jadi pandidion na pansing, lupa nami istilahni bani bahasa Latin ni, pandidion na pansing adalah untuk menghapuskan dosa-dosa warisan kita. Tapi horja banggal na pansing adalah untuk menghapuskan dosa-dosa harian kita. Nah, dosa-dosa harian. Makani di luar negeri adong do piga-piga gereja na mambaen horja banggal na pansing tiap minggu. Karena mereka pahami seperti itu. Nah, jadi adong dua sakramen ai. Jadi kita berdosa secara harian, bulanan, bahkan tiap detik, kita butuh yang namanya horja banggal na pansing. Kita berdosa secara warisan, halani memang tubuh ni Adam dan Hawa do hita, kita butuh pemutusan dosa warisan, yaitu marhitei horja banggal, baptisan kudus. Ai mungkin nanti, Inang, age pe lompat-lompat na isobutkan nami ai, mudah-mudahan adong dapot hita maknani. Ondos ma bani sekretarista. Ya, terima kasih. Jadi domma terjawab haganupan tene. Jadi halani domma das panorang ni laho mangujungi sermonta. Jadi holi dohot sion, bereng nami panorang hubani sekjen masing-masing jemaat, na parlobei holi humbani Cililitan, na paduahon Lubang Buaya, na patoluhon Cipayung, na paopathon Cibubur laho padaskon tingting atap barita na porlu bodas. Dob ai ipatugahkan nami wakil ketua resortta, Sintua Simon Silalahi, lang boi hadir pakon hita bani borngin on halani kurang sehat. Na parlobei, dob ai na paduahon halani buei ni hita na markebaktian, na marsermon borngin on, jadi adong kesulitan PHMJ laho menghitung jumlah na roh tene. Jadi khusus, mungkin khusus hu GKPS Cibubur ase ilaporhon hubani bendahara jemaat terkait kehadiran tene, kehadiran sermon borngin on. Ai na paduahon, dob ai na patoluhon holi na manutup ai ma hun GKPS Lubang Buaya. Mungkin ai ma tugah-tugah bannami, ondos ma bani Sekjen Cililitan. Nah, seterusnya das hubani Sekjen Cibubur. Ya, halo. Tarbege do kan? Terdengar. Jadi tugah-tugah na parlobei, na martugas bani ari Minggu, tanggal 10 April, ambilan Pendeta Juniaman, agenda Sintua John Jansen Purba, doding Sintua Rinaldi Purba, warta jemaat Sintua Eben Saragih. Janah bani Kamis Putih, ambilan PW Lertina, agenda Sintua John Eprianto Sinaga, doding Sintua Rayaman Saragih. Pos ai bani Jumat Agung, ambilan Pendeta Juniaman Tawar Saragih, agenda Sintua John Risman Damanik, doding Sintua Rasmita Jawak. Pos ai bani, ai ma tene. Jadi, untuk HBN, jadi HBN ibaen hita ari Jumat Agung, janah ilaksanahon offline i gereja. Jadi holi pelaksanaan ni baen i lantai 1 pakon lantai 2 tene. Janah tong do baen hita horja banggal hubani jemaat na lagi sakit, na lang boi roh hu gereja. Jadi holi bani pengurus sektor, ase boi iantar anggur tene hu rumah ni jemaat na ibagas kurang sehat. Jadi ai ma tugah-tugah. Terima kasih ma. Daskon nai hubani sekretaris resort. Lanjut. Ya. Bang Baya. Ya, terima kasih panorang na bere bennami. Tertangar tene? Ya, jelas. Holi na manutup, ai ma Bapa Sintua Mudahan Silalahi tene. Tugah-tugah na parlobei untuk partonggoan hari Jumat, sektor 1, 2, 3, haganup sipartugas noma dong idah hanami, porlu ipertegaskan nami, na melayani bani sektor 1 ai ma inang PW Lertina tene, halani ham marambilan minggu na salpu. Jadi model ni model A bahasa Simalungun ni sektor 1. Ai ma untuk partonggoan. Untuk hari Minggu ni tanggal 10 April, ambilan Bapa Pandita Hamonangan Sinaga, agenda Bapa Sintua Riki Samuel Simarmata, doding Bapa Sintua Mudahan Silalahi, tonggo sapat Inang Sintua Nurlinda Haloho, siboan tingting Bapa Samas Feriando Simarmata. Janah kita tata ibadah khusus tene Hari Bumi Sedunia. Dob ai Kamis Putih, 14 April 2022, ambilan Bapa Pandita Juniaman Saragih, agenda Sintua Jarismen Simarmata, siboan doding Sintua Lince Ria Saragih, tonggo sapat Bapa Sintua Jaura Sipayung. Janah na masuk hita Kamis Putih ai ma jam 19, tapi jam 7 borngin. Dob konsi ai Jumat Agung tanggal 15 April, ambilan Bapa Pandita Edwin Simarmata, agenda Bapa Sintua John Sijabat, doding Bapa Sintua Joni Ober Purba, tonggo sapat Bapa Sintua Keberson Damanik, janah bani Jumat Agung, HBN do hita, dua hali masuk, sesi parlobei ai ma jam 8, ai ma untuk sektor 1 pakon 2, sesi paduahon jam 10.30 untuk sektor 3. Ai ma untuk Jumat Agung tene. Hari Minggu. Oh. Domma marguru tene. Ya. Jadi untuk hari Minggu on tanggal 10, halani ketepatan Pandita Monang tene, sekalian ma ipatugahkan nami, adong do ibaen hita dob konsi ibadah pangapohon tene hubani keluarga Bapa Sintua Wahyu Sanjaya Saragih. Jadi ijon ma ipatugahkan nami hubanta haganupan majelis, halani tugasta do ai, ase roh ma hita bani ibadah pangapohon ai. Ai ma tugah-tugah bennami GKPS Lubang Buaya, atap dong tambahan bani Wapeng, silahkan. Lanjut, lanjut, Pas. Iya, ibere hanami use bani sekretaris resort. Ya, bani sekretaris Cipayung kan. Ya, terima kasih. Selamat malam banta ganupan. Tugah-tugah na parlobei ai ma kebaktian partonggoan bani hari Jumat on, na melayani ai ma majelis sektor 5. Ai model ni model B bahasa Simalungun. Na martugas ai ma parambilan Pendeta Edwin R. Simarmata, paragenda Sintua Janwin Mermanda Manik, doding Samas John Prisupandi Purba, tonggo pangapition Sintua Jamahot bin Saragih, tonggo bani suhut Samas Benri Purba. Dob konsi ai na paduahon, na melayani bani kebaktian Minggu tanggal 10 April, kebaktian pertama ai ma majelis sektor 2, model C bahasa Indonesia. Parambilan Inang Pewe Latrina Saragi, paragenda Sintua Maruli Lumban Gaol, doding Sintua Maruli Sinaga, tingting pakon tonggo Sintua Remanto Sumbayak, galangan Sintua Bisner Malau pakon Sintua Rodrigo Girsang. Baru kebaktian na paduahon ai ma liturgi model khusus Hari Bumi, parmasukta jam 9.30, bahasa Simalungun pakon live. Parambilan Pewe Latrina Saragi, paragenda Sintua Gintar Ginting, doding Sintua Sabarman Armanto Saragi, mambasa tona Sintua Simson Purba, tingting pakon tonggo Sintua Henry Saragi, galangan Sintua Marantika Damanik pakon Sintua Roli Naldi Sumbayak. Dob konsi ai na patoluhon bani kebaktian Kamis Putih tanggal 14 April, na malayani ai ma PHMJ, ai liturgi ni model khusus Kamis Putih tene. Parmasukta ai ma jam 19 WIB atap pe jam 7 borngin, memakai bahasa Simalungun, parambilan Pendeta Edwin R. Simarmata, paragenda Sintua Sopian Girsang, doding Sintua John Robinson Sinaga, galangan Sintua Simson Purba pakon Sintua Torang Saragi. Baru na paopathon kebaktian Jumat Agung 15 April, ilasan hita do dua hali kebaktian. Kebaktian na pertama ai ma majelis sektor opat, model khusus pakon HBN, parmasuk ni ai ma jam 7 WIB, bahasa Indonesia, parambilan Pendeta Hamonangan Sinaga, paragenda Sintua Deristen Situmorang, doding Sintua Rampe Elmi Purba, galangan Sintua Rosmina Loho pakon Sintua Jalas Pen Silalahi. Kebaktian na paduahon ai ma jam 9.30, model khusus pakon HBN, bahasa Simalungun pakon live. Parambilan Pendeta Hamonangan Sinaga, paragenda Sintua Berdi Karim Sinaga, doding Sintua Martin Girsang, galangan Sintua Jamahot dan Sijabat pakon Samas Benri Purba. Na palimahon ai ma dob konsi salosei kebaktian na paduahon, ilasanon hita do ari Minggu on ai ma tanggal 10 April, pangapohon tene bani keluarga John Apriaman Purba, anggota sektor 2, pakon keluarga Agustus Sembiring, keluarga na hun sektor 5. Jadi na maragenda ai ma Sintua Maruli Sinaga pakon sibondoding Sintua John Apristo Sitopu. Jadi ai ma tuga-tuga, terlebih bani nasiam siparagenda, ase kirim nasiam ma doding bannami tene. Ai ma tuga-tuga bannami, Kuria GKPS Cipayung. Terima kasih ma. Ondos hubani sekretaris resort ma. Terima kasih. Lanjut ma bani sekretaris PHMJ Cibubur. Iya, salom banta ganupan. Salom. Tartangar do? Tartangar. Ya, tuga-tuga humbani GKPS Cibubur na parlobei bani hari Minggu tanggal 10 April 2022, na martugas ambilan ai ma Pendeta Wilmar Girsang. Na maragenda Sintua John Liwat Purba, doding Sintua Alpen Saragi, tingting Sintua Tidorina Sipayung. Persembahan pemerhati Sintua Elep Purba pakon Sintua John Sinar Saragi. Dob konsi ai model ibadah ai ma model D bahasa Simalungun. Bani ari Minggu on adong do huma kunjungan humbani Yayasan Pendidikan GKPS dalam rangka melakukan sosialisasi gerakan orang tua asuh Siboan Pasu-Pasu atau GOTAP. Na laho hadir bani ari Minggu on tanggal 10 April. Dob konsi ai bani partonggoan gabungan tanggal ari Jumat on, na martugas ambilan Pendeta Hamonangan Sinaga, maragenda Syamas Kasdiamansyah Sitopu, doding Syamas Pera Purba, tua sapaat Sintua Emeritus Jamerson Purba, kusiai menjadi tuan rumah ai ma keluarga Robin Sinaga. Bani Kamis Putih, bani Kamis tanggal 14 April 2022, parmasuk ni jam 6 sore, na marambilan Pendeta Hamonangan Sinaga, na maragenda Sintua Duharman Sitopu, doding Sintua Bambang Saragih. Persembahan pemerhati Sintua K. Dedi Purba pakon Syamas Ratna Kurnia Saragih. Dob kusiai sebagai visi ibadah ni Sintua Sahat Purba, model ibadah model khusus. Dob kusiai bani hari Jumat tanggal 15 April, parmasuk ni jam 10, na marambilan Pendeta Jahenos Saragih, maragenda Sintua Marlinsen Saragih, doding Sintua Syamas Kasdiamansyah Sitopu. Persembahan pemerhati Syamas Barus Purba pakon Sintua Martahan Sipayung. Dob kusiai sebagai visi ibadah Sintua Jan Saralin Purba, marhalangan holi gantihon holi Sintua Bambang Saragih. Model ibadah model khusus. Ai ma holi na ikoordinir bani panitia tene, panitia i Kamis Putih pakon ni Jumat Agung. Mungkin ai ma tugah-tugah hubani hanami, hubani GKPS Cibubur, tarima kasih ma banta, horas. Kembali hubani Ya, terima kasih. Paima itu juga siam Bapak Ibu, Bapak Pendeta, andohar tangar hita sebagai man baca tengah latihan bani hari Minggu hari 7 April. Iya, lang jelas le. Lang dapot. Ya, terima kasih ipada sanami banta haganupan na domma hadir bani sermonta bani borngin on, terlebih hubani inang PW pakon Bapak Pendeta tene na domma mambere masukan atap pe pemahaman terkait hubani bahan ambilan pakon sibasaon. Paima itutup atap adong tugah-tugah humbani Pendeta Resort. Ya, lang apala tugah-tugah, hanya otik manuruskon nongkan, sapala na domma iarbiskon hita nongkan pasal HBN ai. Holi boi basa nasiam PHMJ homa, age hita majelis, bani perjamuan kudus ai pasal 22 ai, warga yang berhak ikut perjamuan kudus. Jadi, adong ibaen ijai yang ikut marguru. Jadi adong use ibaen diktum ijai bahwa yang berhak mengikuti perjamuan kudus adalah yang mengikuti parguru yang diadakan oleh majelis jemaat. Nah, saya kira anggo tarayak hita dope, oke. Tapi boi sosialisasi ma on untuk ke depan ni, ase totap ma be hita na marguru ai hape. Jadi, pamasmas ma use ai hubanta haganupan, ai do tugah-tugah nami manuruskon nongkan otik pasal horja banggal na pansing ai, adong na gantung otik pasal poin C ni, poin C, 4C. Pasal 22, 4C. Yang berhak itu yang ikut marguru horja banggal na pansing. Ai otik tugah-tugah nami hubanta haganupan, tarima kasih ma. Boi otik hanami. Ya, welcome. Terima kasih. Untuk didoakan saja dan untuk juga kita ketahui. Ari Sabtu on, 9 April, iadongkon do ibadah Hari Doa Sedunia oleh Inang GKPS Resort Cililitan. Marianan i GKPS Lubang Buaya, termasuk ni pukul 10. Iontang do pengurus GKPS Resort Cililitan, sonai homa ni PHMJ haganupan. Jadi mohon didoakan di dalam doa nanti. Makasih. Ya, terima kasih. Jadi, Ondos ma hubani Majelis Jemaat Lubang Buaya tene laho manutup parsermonanta, noknai do ma ipadas hari doa sedunia na ipamasa bani minggu na roh on. Sonai homa mungkin adong na boritan, termasuk wakil ketua resort kurang sehat. Ya, mungkin bani hanami GKPS Cibubur perlu sitonggohonon bani Sintua Muda Aman Silalahi, sedikit tambah. Ai ma Sintua Jan Saralen Purba, na lagi sonari irawat rumah sakit Pasar Rebo, alani patah tulang kaki kanan, patah tulang. Sintua Jan Saralen Purba. Tene, tonggohon nasiam. Adong ope? Adong ope tambahan? Bang. Ya, keluarga Porang RT ma, Bang. Jangan lupa. Dapot au barita, tonggo hita Eporusta, marujung goluh inang simatua i Medan. Ya, sada nari humbani GKPS Cibubur tene, adong halupa hanami, ai ma keluarga Togu Sitio, na marujung goluh ma inang i huta. Na tuari sadari sedang lagi mulak huta. Keluarga Togu Sitio. Ulaki ham lobe, ulaki ham lobe. Marujung goluh ai ma keluarga Togu Sitio. Orang tua ni do? Ai do, inang. Orang tua inang. Ya. Domma sirsir ganup tene. Jadi mandoding hita humbani Haleluya nomor 3 ayat 1 pakon 2. Sai puji Naibata, ai holong tong ateni, malayak tong homa, bai ganup tinompani, megah ma hita on, mamuji Naibata, ai sasap dosa on, ibahen Naibata. Tuhanta Naibata, marsuru Jesus Kristus, jadi harga tumang do hita on itobus, iporsan Jesus i, dosanta in ganup, ase darohni i papansing haganup. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ipuji, ipasangap hanami Ham, Tuhan, Bapa pargogoh, parholong na tarsulur hubannami hinaholongan ni uhurmu. Halani dob ihasomani Ham hanami Bapa, manipat ibagas parsermonannami, bani na mamungkah Bapa, ronsi na iujungi hanami tongkin nari. Tarima kasih do sasombahkononnami hu Bamu Bapa, bani ganup idop ni uhurmu hubannami. Bapa, secara khusus itonggohon hanami do hu Bamu, bani Bapa Panditanami haganupan, ronsi inang PW-nami, na rup pakon hanami mambobei hanami ibagas parsermonannami ibagas bodari on, ase Ham ma homa tongtong Bapa na mamasu-masu pargoluhon ni sidea, mambere hajorgiton, Ase tongtong sidea Bapa ibagas malas ni uhur, ibagas hajorgiton mandalankon tugas pelayanan ni sidea i tongah-tongah ni kuriamu. Bapa, bani bodari on pe boban hanami do hu lobei-lobeimu bani hasoman nami na ibagas parnaboriton bani panorang on, na parlobei Bapa Sintua Simon Silalahi, Bapa Jan Saralen Purba, na bani panorang on Bapa timbal bani podomanni halani parnaboriton, iondoskon hanami sidea hu Bamu Bapa, ase Ham ma homa na marpardiatei, na mamasu-masu tambar na pinakei ni sidea, andohar Bapa podas sidea malum, boi homa sidea use beraktivitas songon na somal. Sonai homa do Bapa bani keluarga ni Bapa Sintua Ramansen Saragih sekeluarga. Na bani panorang on Bapa isapa sakit penyakit. Hu Bamu do homa iondoskon hanami Bapa keluarga in, ase Ham ma mampargogohi tambar ronsi usaha na binahen ni keluarga. Dalanmu ma in Bapa mambere pasu-pasu hamalumon. Ase boi homa sidea homa podas malum Bapa jorgit angkula ni sidea. Malas uhur ni sidea Bapa mandalankon ari-ari ni sidea tongtong martarima kasih hu Bamu. Bapa, bani panorang on pe boban hanami do hu lobei-lobeimu sada keluarga Togu Sitio, na bani panorang on Bapa sidea homa ibagas na marpusok ni uhur, ani adong parlobei idilo Ham hu lobei-lobeimu orang tua hinaholongan ni sidea. Hu Bamu do homa iondoskon hanami Bapa keluarga in, ase Ham ma homa na manramoti sidea, bani na berangkat sidea hun Jakarta on Bapa ronsi na mulak hu huta, ronsi na mulak use hu Jakarta on tongtong ma ibagas panramotionmu. Sonai homa do Bapa itangar hanami barita orang tua ni ephorus nami, na bani panorang on homa marujung goluh. Bapa sebagai jolma na manggoluh hanami anggo marsirang hanami pakon na hinaholongan ni uhur nami, tongtong do hanami ibagas na marporu ni uhur. Halani ai Bapa, pitah hu Bamu do hansa nami marondos, ase Ham ma mambere gogoh bani haganup keluarga tinadingni. Ase andohar Bapa marhiteihon ni haganupan pasu-pasumu hubani sidea, boi homa sidea homa tongtong marmalas ni uhur manjalohon haganup na masa bani pargoluhan ni sidea. O Bapa, age ibagas panorang bodari on pe, hanami na sihol marsarang bani podoman nami ganup marsada-sada. Marondos ma hanami hu lobei-lobeimu Bapa, Ham ma manjagai hanami. Tongtong puhoi Ham hanami patar Bapa na sihol hanami use manjalo pasu-pasumu ari na baru na laho sinikmatan nami use. Bapa, isadari hanami do ibagas pardalanan ni goluh nami on, boi do dosa palanggaron nami, na lang talup i lobei-lobeimu, mangelek hanami Bapa, parlobei ma sasap Ham dosa nami in. Ase talup hanami Bapa, ampean ni pasu-pasu na sihol sipadasonmu hubannami. Jalo Ham ma tonggo nami Bapa, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop janah sipaluah hanami. Amen. Rup ma hita martonggo bani tonggo niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni na somal na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Horas. Horas. Horas, horas, horas.